heilsa þennan sunnudaginn. Að venju verður margt góðra gesta hjá okkur. Í seinni þættinu verður viðtal við Hilmar Þór Hilmarsson prófessor og þá verðum við að tala enan ófrið í heiminum. Hann ætlar að vera með í þeirri umræðu. En á vettvangi dagsins eru komin til okkar Snorri Másson ritstjóri, Andri Snær Magnason, rithöfundur og skáld og Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélags Íslands. Og svo það hérna, við bræðinir. En mér langar svolítið að byrja á þessu hérna með Landsbankan og tryggingarmyndstöðuna, sem heitir endar ekki tryggingarmyndstöð lengur, heldur, TM Tryggingar. Snorri, hvað hérna... Hvað finnst þér að í lagi að Ríkisbanki kaupi tryggingafélag á markaði? Ég veit ekki hvort það sé nauðsynlegt eða hvort það sé eðlilegt með við það að yfirlýst stefna eigenda bankans sé á þá leið að þetta sé ekki gert. En þetta hins vegar alveg forutnilegt pólitískt mál sko að því að við erum með þarna einhver ummæli frá ráðherra um að henni hugnist þetta ekki en Engu síður fer bankaráði sínum fram og mér finnst það svolítið sko að því að óháði hvernig þetta fer fram eða hver valda hlutvöldan í þessu eiga að vera þá finnst mér þetta svona ok, segjum að Þórdís Kolbrún hafi komið í skýrta framfæri almennilega við þetta fólk þetta bankaráð og bankan sjálfan að henni hugnaðist þetta ekki og þetta væri ekki samkvæmt stefnir sjálfvalda þá finnst mér þetta skaða hennar autoritet Já. Eða sem sagt, ég meina hvað á ekki að vera einhver þarna, á ekki að vera einhver vikti því þegar ráðherra kemur fram með svona skilur og þá þannig að þú veist, það er annars verður þá hins vegar er það þessi stjórnlausu ríkisstarfsmenn sem bara varða sín fram þannig mér finnst þetta mjög áhugavert mál en, og ég, eins og segi, ég held að það sé fínt fyrir bankan að eiga tryggingafélag sko, út frá einhverju rekstrasjónarmiðum sko, en þetta ánætti ekki að vera reikið nákvæmlega eins og fyrirtæki einkamarkaði rétt svo ríkisútvarpið á ekki að vera reikið nákvæmlega eins og fyrirtæki einkamarkaði þetta á að vera einhver Það eru önnur lögmál inn í þessu. Já, en þegar hérna bankin sem sagt, veifaði bankasýslunni að þetta stæði til en hefur verið sig að opna póstana sína? Hún svaraði ekki tölupóstanum. Nei. Ég var bara mjög djúft sokkin í nýja bóki sínstu og ég sagði mitt við Gunnar Smára að ég treysti mér ekki alveg til að hafa skoðan á þessu. Því ég var ekki búin að setja minni í þetta en hins vegar þetta náttúrulega viðskiptarlífið á Íslandi hversu stórum hluta það eigur lífeyris, það munið það? Ykkur verið lög? Það ykkur rúmlega 50% af öllum hlutabröfum í kaupöllinni, svo eiga náttúrulega ekki félög sem óskráð, þannig að ég veit ekki hvað... Það er svo grá mörkin milli ríkis almennings eignar gegnum lífeyrissjóði og Ísland er þetta örríki. Ég náði ekki að verða alveg heittur yfir þessu, sko. ég misti allavega ekki svefn. Þannig að, jú, þetta kannski eitthvað tækniatriði, kannski eitthvað prinsip, kannski óðalegt inngrip ríkis á einhverjum samkeppnismarkaði sem samt að mestu í eigu lífeyrissjóða sem við eigum. Það sé svo lítill munur á lífeyrissjóðum og ríkinu. Ég bara veit það ekki alveg. Þetta er bara svo mikið hlana. Þetta er svo mikið af peningum sem eru svona ekki alveg svona hrein svona fjárfesting svona í mjög hreinni samkeppni við það sem fólk er að spila megin peningar já þannig að ég velti fyrir mér í þessu ég var ekki gripið fram með það sem ég velti fyrir mér í þessu er sko ef að því að þeim sem hugnast mjög að ríki tak, nefnst, að þessi vera ríkisvað þarna þetta tryggingafélag Þeim sem hugnast það vegna þess að þá sé einhverjur að líkur á að sé hægt að beita þessu félagi þá almennings, einhverjum meiri mæli en að gerir á markaði. Þú veist, ég veit ekki hversu góður eigandi ríkið til dæmis eins og maður sér bara með Landsbankan, þá á Landsbankan, en hversu góður eigandi ríkið að það getur ekki eins og haft stjórnaði hvað er verið að gera með bankan. Þú veist, það hefur enginn, verið ekki að hafa henni raunveruleg ítök, þannig að ef að ríkið góður eigandi að því leitinu til að það mun beita þessu þá almennings, en það getur ekki eins og ákveði hvað bankinn á að gera, þá veit ég ekki alveg, minnst þetta bara svolítið svona óljóst og lélegt eignarhald, held ég, ég veit ekki. Mér langar bara að fá að vita hver sagði hvað, hvenar og hvernig og hvers vegna bárust ekki svör eða bárust svör og hvernig ekki. Það svo spæra að Já, og það vantar alveg að upplýsa almenning þetta, þú veist, hver er ábyrgð bankasýslunar, gagvart,
bankanum, gagvart eigandunum sínum, gagvart ríkinu, hver ábyrgð stjórnar bankans, gagvart bankasýslun og ríkinu og sko, hvernig fór þessi, var þessi ákvörðun tekin? Var hún tekin bara eins og heimildir gera ráð fyrir eða var bankasýslan upplýst á einhverjum tímapunkti eins og formaði bankaráðs heldur reyndar fram en hafi ekki fengið neins svör. Hvernig var svo tilkynning? Var hún munnleg, var hún skrifleg, var hún óformleg, var hún formleg? Þetta, við þurfum að fá svör við öll þessu í rauninni bara áður en við getum svona, svona gert upp hvort að þessi kaup hafi yfir höfuð verið heimil eða ekki. Það er náttúrulega ríki sem reyngandi og ríki setur eitthvað svona lög og býr til bankasýsluna og býr til eitthvað leikreglur. Það er að lesa vilja eiganda svo þú því. Mér alveg sama hvað fjármálaráður og hverju sinni hvað henni finnst. Hún á ekki bankan. Nei. Hún bara vinnur í fjármálaráðinu. Og leiðin sem hefur verið valið að fara að við erum alls ekki að þetta sé ríkisbanki eða hegði sér eins og ríkistofnun að sé eitthvað með félagsleg markmið í rekstrinum þannig að til dæmis að lækka vexti sem að væri að nota Landsbankan í bara hafa vaxtamunin henn mikið minni í hinu vökunum í vonum að setja toga niður vaxtamun á bankunum sem var náttúrulega stórkostleg gjöf til íslensku þjóðurinnar en það hefur ekki verið gert þið bara rekita eins og þið séu sko blóðþyrstir kapitalistar og þau gera það og mér skilst að sé að stjórnin megi taka ákvörðun ráðstöfun að alltaf 10% af eigið fé sem eru þá 33 milljarðar þetta eru 29,3 eða 28,9 mann ekki eitthvað þar, þetta er alltaf undir 30 en það er það málveg en síðan er svo bankasýslan sem er náttúrulega ótrúlega fyndin stofnun að hérna banka, formar bankaráð segist það var tvisar sem við látum við vita og svona flaggaði eitthvað svona, já, bara í okkur fundi eða eitthvað. Ég hérna sagði hérna í vikunni sko að þennan frægur forstjóri bankasýslunar að vera, það kostar sko 50-70 krónur að bjóðanum út að borða sko, hann hérna neytir svo mikils, þannig að kannski var þetta komið þetta bara of seint í samtalið, þannig að hann myndi ekki eftir þessu. Það þeir eru að ræða þetta. Þeir eru komið í desertinu. Já, þannig að nú bara ekki munið þetta eftir daginn eftir að þetta var sagt. En sen, svo kemur hérna, að sko, Þórdís Kolbrún var búin að tjá sig þetta í, ég held að vera í þjóðmálum eða eitthvað, neðan ekki? Jú. Já, og þetta ég vissi þetta. Ég vissi að sko, Landsbankinn hafði sínt áhuga að kaupa TM, mér fannst að vera fyrir sko, meir en ári síðan sko. Já, bankas, hún... formaður bankana segir að þessu hafi verið komið á framfæri, hvernig sem það var gert. Við bankasýsluna síðasta sumar og svo aftur í desember þannig að það passar Ef Þórdís, þetta er bara alveg henni bara þvertum geð að þá hefði hún náttúrulega átt að hafa sambandi við bankasýsluna og segja ef það er eitthvað svona salingangi þá verði það að stoppa Ég, Það var eitthvað fjallað en þá innherja hvort hún hefði fundað með bankasýslunum um þetta sérstaklega eða þarna en ekki held í bankanum sjálfum en það á að vera þetta er þetta leikrit með að bankasýslan sé þessi milli liður skilur en ég einmitt að hugsa bara þú veist hvar þá autoritet til að kjörnu fulltrúa þú veist akkur eiga þeir ekki að hafa eitthvað það að segja hvað innan, hvers konar ríkisvald það sem ekki sem byggir ekki á því sem kjörnu fulltrúar segja akkur þetta er heimild samkvæmt lögum eins og við verið að segja þetta er innan heimildar þá er já nei að gera þetta án ég held að þessi án samt hlutafundar það er beinir svo Þórdís í Kolbrúnu ef að þú ert svona bara hörð á því að þetta megi alls ekki gerast af hverju gerður ekki bara eitthvað í því þetta ekki lögum eða þetta er högg á hennar autoritet og hún lýsir því yfir að þetta eigi ekki gerast en þetta gerist af því að ég meina vald er líka bara spurning hverjum fólk hlýðir, skilur þú veist, óháð kerfi og protokólum og öðru, skilur, það er bara, þú veist, ef að menn geta ekki komið vilja sem áleiðis, þá er það. Svo líka annað, stjórnin, er hún ekki skipuð fulltrúum eiganda? Bankasýslunar. Einmitt, og hefði ekki verið eðlilegt að þá að fara að vilja eiganda sem fulltrú þeirra í stjórn? Þannig að ef þú kemur þessum skilabóðum framfæri og fari ekki svar, væri ekki eðlilegt að tjekka á því, þú veist bara, ætla að vera viss að allir væri sáttir, er þetta ekki bara spurningum einhverja skrýtna stjórn? Og ég held að enginn í Landsbankunum hafi gert neitt rann, sko, en þannig að ég held að það sé bara vandamáli sé að fjármálaráðherra hélt hann gæti einhvern veginn stýrt Landsbankunum, en hann bara getur ekki. En bankasýslunni líka, lítur nú að vera sko, svona skemmt deppi í þessu ef að bankin talar við bankasýsluna, segir henni frá og það bara deyr þar það gengur það við höfum við vita síðan Ríkisendur sem gerði úttekt á bankasýslunni og sagði það að hún var í ófærum að sko, framfylgja því sem hún á að gera
Ég meina svo er líka búið að tilkynna það að ég leggja hana niður. Já, þar. Veist, þannig er það, það er eitthvað stjórnsýsluleg óvissa sko líka. Þú veist hver ræður þessum hlutum og það finna allir fyrir því að það er einhvern veginn allir bara að benda hver og aðra og þetta er einhvern veginn mikið orðasalat í kringum það hver átt að gera hvað hvenar. En mér finnst það, en ég ekki sammála því að sé ekkert rangt gert í raun og veru hjá Landsbankanum en mér finnst það alveg undarlegt að það sé komin einhver svona einhver stemning þarna inni að þau bara fari sínu fram óháði hvað fólk sem á að hafa nokkuð það að segja hvernig þessi banki rekin, hvað það segir. Mér finnst það ekki samt þeirra, þú veist, það ekki þeirra hlutverk að reka bankan með eins miklum hagnað og hægt er eins og auka verðmæti fyrir eigandann eins mikið og hægt er. Og þetta ekki bara það er með sömu rökum þá mætti þú veist eins og segir einhver hjá bent á þá gæti RÚF farið í að kaupa upp samstöðuna og stækka starfsemina menn þetta er annað vinkill að fínt fyrir að RÚF að hafa þetta innan borðs ég meina það getur farið að kaupa minnmiðil eða Hjörur Hafliðason eða það er svolti öðruvísi vegna þess að RÚF er með Eva með útvarpsráð yfir sér sem er kosið af þinginu eiginlega. Já, þeir eru náttúrulega þegar að þessu, sko, en já, ég meina þú veist, með sömu rökum, ef við segjum að landsbankanum séu bara allt frjálst að gera hvað sem þið vilja til þess að auka verðmæti hlutafa, þá held ég að það, ég held að það sé að það, líka, það er svolítið skrítið frítt spil til þess að gefa, sko. Ég held að sé þannig. Þetta er bara grundvæðlega spurningin á ríkið eiga banka eða ekki, já. Og ef ríkið á banka, á bankin að starfa alveg eins og aðrir bankar, eða á bankin að vera múlbundin okkur nátt, þannig með ég ekki gangi nákvæðum svið, þetta er bara meðfald Eitt væri það nætti að og það menn verist ekki hafa svarað því einhvern veginn menn verist ekki hafa sér þetta Það verðist ekki að við lagt almennilega leikreglunni fyrir sér. En síðan er þetta líka lendir þetta núna einhvern veginn í fanginu á ríkisstjórninni sem þarf áfram núna að vera svona klofin og hræðilega ósamstíð um það hvað á að gera og Katrín kemur mjög skýr fram um og hún vil ekki selja Landsbankan. Sjálfstæðismenn vilja eiginlega bara accelerera því ferlið að fara í að selja Landsbankan því þannig að það þeirra stefnir skrá. Já, hún opna líka fyrir Þeir verða náði inn á bara í stjórnarsáttmála þeir náðu því ekki, þannig þeir verða bara setja sér það Já, já, en sem sagt mér veist þetta svona, já, já, þetta er bara enn annað máli sem afhjúpar hvaða er einhvern veginn ófarsælt fyrir Íslendinga að hafa þessa ríkisstjórn sko. Varandi, hver á bankan við gætum hennar rekið hérna, Landsbankan sem út frá félagslegu markmiðum að hann ætti ekki að græða, hann ætti bara að tryggja almenningi og fyrirtækjum aðgengi að lánsfé og bara að vera þægilur í viðskiptum svo er það hins vegar að reka neins og sturlaður kapitalískur banki og það var leiðin sem var valin. Nú kemur allir með nýtt sjónarmið frá sjálfstæðisflokknum. Já, við viljum það en hann á að vera frekar lélugur þannig sko. Þannig hann má ekki gera allir að sköpa tryggingafélagi eins og Kvika má eða Arion banki má en þannig hann verður að vera svona lélugur kapitalískur banki. Ég held að þetta hef aldrei verið samt En ekki gleyma ég samt að hagnaður bankans fer í að styðja við félagslega kerfið. Þannig að því leitunum til farðu spyrir hvað það er eitthvað styrlaðan kapitalískan banka sem setur síðan mikið af fé til hennum aldraður öryrkjum. Ég meina hvar klípur hann skilur hvort það er alltaf hann að klípa þegar hann er eiga viðskipti við viðskiptavin eða bara taka peningan inn og síðan veita að minni ríkiskerfi það er góð spurning, það er áleitin spurning. En þessi banki var náttúrulega þegar hann var ríkisbanki til þessu tíund áratugnum þá var þetta helsta vélin sem var notu til þess að taka kóta af svona smærri útgerðum og flytja til stærri útgerða. Það í hver skipti sem að einhver smá eða svona smærri útgerð, millistór útgerð lenti í einhverjum vandræðum og kom bankinn og sagði þeir eru ekki bara betra sko samir í skuld okkur þetta. Þannig að þessi banki var þegar maður ríkisbanki var að notaður hérna til þess að sko ég held að hann var langmest gerandi því að hlutur kannski 10 stærstu útgerðina fóru okkur 12% af kvótanum upp í sko 56 eða eitthvað. Það var fyrst á Landsbankan. Það er ekki hérna fór fiskveiðisjóður inn í Landsbankan. Nei, hann hefur bara alltaf verið sko staðstur í útgerðinu. Já, því þar voru skuldir útgerðinu svo mikið, þannig að þá var þetta sko þannig að hann var notaði fyrir auðvaldið þegar hann var ríkisbanki, enda stjórnar auðvaldið ríkinu, eins og þetta. Já, hver stjórnar ríkinu? Ríkis stjórnar það ekki bara sjálfur sér? Mér finnst þetta vera marg sem að inn í þessum banka séu einhvern veginn þessir sjálfstæði organismi sem er ríkisvaldið einhvern veginn bara að agera og stofnanir og fyrirtæki þau hafa náttúrulega sjálfstæðan vilja og innbyggðan vilja til þess að stækka og verða stærri og breið úr sér, þú veist, þannig að ég meina ef maður er með svoleiðis fyrirtæki í ríkisegu þá náttúrulega er þetta eðlilegt skref. Og ekki kannski stærra vandamál fyrir okkur svona venjulega fólki að Landsbankinn stækki heldur en Arionbankinn stækki við einhvern veginn bara segjum ekki
eru bara ríkið að stækka. Það svo þetta vera bara innvígður og innmúraður sjálfstæðismaður til þess að upplifa þetta þannig sko. Já, en mér finnst þetta líka spurningu sko, þú veist, ég meina að þú kaupir þarna fyrir tryggingafélag á 30 milljarða. Bankinn gæti náttúrulega greitt þetta út í arð og þetta gæti bara farið inn í ríkissjóð. Ekki alveg, minnst þetta ekki alveg sangjætt sko, vegna þess að núna er bara hluta... Á endanum fyrir þetta fyrir eitthvað. Nú er bara hluta eigið fyrir hérna landsmákans sem hluta fyrir þessu tryggingafélagi. Ef þú borgar það út, þá breytist bankinn náttúrulega svo við það þessa sko 28 miljonir. Það minnst ekki alveg sangjætt að stilla svo þannig, bara geti allt eins borgað. Og minnst það ábyrðalveg svolítið að Þórdísi að stilla svo þannig. En svo eru fólk sem trúir þessu að þú tekur tryggingafélag og allt innum á ríkið tryggingafélagið að þá hérna, hættir starfsfólkið að búa til verðmæti sem að fyrir samfélagið og allt innum fer að eyða verðmætum bara með því að verða ríkistarfsmenn. Það fólk sem trúir þessu. Já, já. Það er ekkert galin kenning. En Landsbankinn er besti ríkinn af bönkólum. Hann skilar mest arði alltaf. Nei, hann ekki að hann var með svo mikið Þetta er hljóma svo vel sem ég er að segja sko, það sé best að vera ríkisbanki og satt hann ekki uppi með hlutabrýði Marel og þess vegna var hann ekki alveg með mikið hagn á hínir á tímabrý en hann er stæðstur Mér langar hérna Flottustu höfustöðnar Svo fessum við ekki alveg þessu Töldum höfustöðar, ég er búin að byrta til ljóðum mín en ég á tvær höfustöðar fyrir Landsbankan í skúffinni sem eru svona En sem að þú tótt þátt í að... Já, en þó ég sé ekki búin að setja mér nýjustu málefni í Landsbankans, þá ég tveinar höfustöðar ef vandar. Sem að gerðu byggðar. Sem eru óbyggðar, já. Til sjölu. Loftkastelar, bara ef þau vilja hafa samband. Herðu, Andrés Næri, hérna, ég ætla að segja svolítið, í hverjum síðu heima, það eru krakkar með krítar sem skrifa gangstín og einn hafði skrifað fiskeldir ofbeldi. Þetta er rétt, já, banninu. Sko, Það annað mál sem að hérna, ég ætlaði, það var svona að vera að reyna að fá mig inn í aktivismann gegn fiskeldinu og ég hugsaði bara, það getur nú ekki verið þessi brotalum í öllu og það þurfi aktivisma gegn öllu. Hlýtur ekki verið eitthvað kerfi sem að eftirlitskerfi sem passar upp og þetta sé svona eðlilegt og ég setti mér nekkin í það. Þetta ég hugsaði, jú, það er skítur á botninum og það er eitthvað svona, en er þetta ekki allt svona... í lægi og þú veist, erum við ekki með einhverjar stofnanir sem passu upp á þetta sé í lægi og er þetta ekki alltaf lægi þannig að ég ákvað bara að bara missa ekki svefn yfir þessu og þarna Láta þennan streit og fara fram Ég ætla að láta þennan streit og fara fram því ég get ekki bara verið þarna Ég get ekki bara farið í front að taka og bara öll mál Nei, en hvert og eitt okkar hefur einhverjar skoðan Já, og síðan náttúrulega þegar að kúkurinn finnst í lauginni og maður fer óhjákvæmlega að taka eftir þessu og mæta manni þarna myndir af löxum sem er búið að geta andlitið af svona zombilöxum og þarna og það hugsa maður að getur ekki keresis hannað eitthvað svona húð til þess að græða á laxin þarna Það er komið aftur hann að veiðimenninni norsku og síðan þegar maður fer að skoða þetta að laxalúsin og svo er eitra fyrir laxalúsinni hvert þetta eitur náttúrulega fer inn í allan fjörðin. Skil þú getur ekki eitrað opna kví fyrir laxalús að þess að sambærileg dýr og lúsin sem er þó kannski einhver marflægir eða annað verði fyrir áhrifum bara í mjög stóru svæði og síðan magnið af þessu vegna þess að ég reknaði út hversu margir laxar Ertu sérst komin í aktivist? Nei, ég vekki ennþá skrifað mér það. Hann er að hlaupa eftir sér strætum. Og nú er ég bara að tala sem almennur borgari sem hefur bara lesið gögnin. Og síðan þegar hún reknar út hversu margir, hver er bara heildar lífmassi laxins á Íslandi? Það eru ekki nema kannski 100.000 einstaklingar. Laxins, íslenski norður allansafs laxin, ef að hver lax er 5 kíló, sem er vel ílagt, en bara gefum okkur bara hver lax er 5 kíló, þá er heildar lífmassi íslenska laxins 500 tonn. Og svo ertu bara með einn fjörð, þar sem er kannski 10.000 tonna eldi og þar af leiðandi sprenging í laxalús sem að náttúrulega mun ganga þá í íslenska laxin. Svo ef einhví bregst eða veltur eitthvað, þá erum við að tala um að tífaldur lífmassi íslenska laxins steypist yfir lífríkið og auðvitað er þetta
þetta er bara mjög líklegt að við horfum tilbaka eftir 50 ár þegar allt orðið landeldi, þá verður þetta bara eitthvað svona sorglegt dæmi eins og minkurinn bara, þú veist bara, já, hvað vorum við að pæla þessi kall með minkabú og hann bara fekk bara að gera þetta og bara breytti lífríki landsins og fuglalífi. Þannig að því ég rauninni hélt með laxeldinu, eða svona ég hugsaði bara, já þarna er að því mér finnst laxinn góður og mér finnst þessi vara ágætt og ég þekki fólk sem að var að stofna til þessa business og Fjallin í draumalandi sem eitthvað annað? Já, ég hef skrifað í draumalandinu að þetta væri svona dæmi eitthvað annað, þannig að það væri eitthvað að setja kvíjar og annað og maður vill náttúrulega að hlutir séu mögulegir og að þeir takist og það er leiðilegt ef að það reynir sér meira. En liggur vel fyrir og er það alveg dokumenterað hvaða áhrif þessi fiskur sem sleppur og aðrir umhverfisþættir, hvaða áhrif hann er að hafa á Norðurlandslands stofnin? Þú veist, liggur það alveg fyrir eða eru það meira getgátur? Það eru liðið svo að séu kannski aðeins meira getgátur. Og er það áhættarinnar virði líka, sko? Er það áhættarinnar virði? Getum við eiga að taka þessa áhættu? Já, það er spurningin, sko, eins og þú veist, ef maður horfir á það sem leikmaður, þá augljóslega myndir maður hafa miklar áhyggjur af því einmitt að stofnin blandist sem hann hefur, ég veit ekki hvað hann hefur gert mikið af og svo framvegis og eyðileggi, af því að þú veist, síðan er líka einhver önnur þróun samhliða sem er sjálfstæð, sem er bara hjá Norðurlands á stofnum sem er að láta þetta hreinja skilur. Ég tala við líffræðinga sem ekki aktivisti. Og líffræðingarnir sem ekki aðlega mótmælapartinni og líffræðingarnir, þeir hrista hausinn og svo sá ég loksins kúklaði og fann eina grein þar sem að hann var bara að segja að þeir væru drasl þessi norsku laxar og þeir myndu bara tapa sjálfkrafa í ánni og væru ekkert lagað að því og myndu bara deyja út sjálfkrafa og svo kíkti ég bara hvar hann vann, þá náttúrulega var hann bara inni í þessu og svo náttúrulega er hittaði mig líka bara hvernig við útlutum leifunum og hvernig það er síðan undir út að alls konar braski sem að braski náttúrulega fínt en samt þetta er svolítið eins og útluta byggingalóðum og við erum eitthvað svo blind á þetta að þú bara farið hérna útlitaðar bara hérna í miðborg Reykjavíkur hérna bara hérna fyrir 2 hektara og það er ekkit verðlagt út frá þeim verðmættum, heldur bara eiginlega út frá því bara að þetta er bara eitthvað haf sem enginn er að fara nota, þannig að við erum aftur að gera svona mistök sem er kvótan að við erum að bara afhenda einhverjum og svo fær hann 500 tonna leyfi, pumpar það upp í 10.000 tonna leyfi, selur það síðan einhverjum lífeyrissjóði eða einhverjum og síðan er einhverjum orðmenn í rauninni svona sem verið að sumir verið svolítið skítabraskarar á bakvið þetta og síðan er kerfið svo skrítið á Íslandi að jafnvel þó að stórslys hafi orðið þarna á Vestfjörðum og það er ekki búið að koma einhverjum og það er aftur stjórnsýslan einhver opnar ekki tölvupóstin sín, eitthvað í kerfinu í okkar nær ekki utan þetta. Og þá er bara eins og ég þekki mjög vel til að segja þess fyrir, það er bara kerfið, bara svona, það er bara einhver starfsmaður sem bara er að vinna við það, bara að það á bara, já, hérna fjörður og hann er bara að vinna við það að búa til leyfi fyrir fjörðin, þó að engin í fjörðinum sé að byggja um þetta leyfi. Og þeir eru ekki aðildirunni að skipulagsvaldinu í þessum fyrði. Þannig að það er bara eitthvað, það er ekki leyfiskilt, þetta er ekki mannvirki, þetta er ekki, bara eitthvað ríki kemur bara, segir bara hérna eru 4 hringir og 10.000 tonn og þeir sem eiga jafnvel land sem liggur að þessu, þeir eiga ekki einhvern veginn rétt á þarna arði eða leigu eða neitt svo, jafnvel þó að sé bara 100 metrum frá þínu landi og þú sért jafnvel að sinna æðarvarpi á þessu landi og þú sért að þá tekur þessu æðarvarpi og þetta veistu að lúsin er að fara að drepa allt þarna undan þessu varplandi eða þess að lúsin og ef það eru eitra fyrir lúsinni það náttúrulega er mjög líklegt að það muni hafa ykkur áhrif á það varp. Þannig að þetta er alveg sorgleg brotalum í þessu kerfi og eins og ég segi ég er ekki aktivist í þessu, ég er ekki að móti þessu, en ég er að tala sem almenni borgari og það er mjög sorglegt hvernig þessu er fyrir komið og vonandi er þetta landeldi sem er að fara að byggjast upp að fara kannski að og eins og ég þekki til landeldis líka
Öxarfirði sem verðist hafa gengið upp og vera samkeppnishæft og þannig. Í landeldinu þar fer Samer í fyrir, þeir eru stórtækastir í landeldi. Já, ég hef þannig að ég bara keiri þarna fram hjá reglulega og ég þekki fólk sem starfar í þessu og það eina sem ég myndi gagnrýna var að það mætti vera lax á kópuskeri, ég er skerjakolli til sölu. það er mér finnst leiðilegt þegar það er stór starfsemi og þú skynir það ekki í nærumhverfinu. Að svo starfsemi eigi sér stað það er allt sett upp í vörubíla og flutt ekkert í burtu Smári, við höfum áður skrifað fréttir um gjaldtróta fiskeldi hérna áður fyrir, þetta hrundi hvað það var eitthvað dýmann fyrir 30 árum eða meira já, fyrir. Það var meðal annars það sem að Andri Snær er að tala um það var hérna stjórnmálamenn sem voru með það já en eins og sé við það er eitthvað Það er eitthvað mikið að þarna og það er mjög sorglegt í rauninni að og við erum að tefla bara, við erum að leifa okkur að tefla með bara konung sjávarins á Íslandi og framtíð hans. Það er alveg sturlað sko, fyrir einhverjum nokkra krónur sem verða eftir á að hyggja, þú veist, hver mikið saman sko með þennan þessa mögnuðu skepnu sem þessi lags er sko. Og aftur erum við kannski líka að tefla með Mér veist það mjög algengt hjá okkur að ég kalla það starfa losta. Það er ákveðin blinda fyrir verðmætum versus störfum. Og á tímum velvæðingar og skilvirkni þá er orðið svo rangt stundum að tala störf. Þegar hluturinn er í rauninni bara vél. Og þú staðsetur vél einhverstaðar sem að býr til einhvern miljard í verðmæti en við hérna á gólfinu hvað er mörg starf? Er það 2 starf? Er það 10 starf? Já, þá er það frábært ég vil þetta af því að það er 10 starf en síðan eru 1000 starf tekin út úr þessari vel og sett einhvern annað og nærum hverfið í rauninni Svo líka bara. Og þetta er eins og með bara orkun okkar hvað er mörg starf sem við sköpum með því að setja upp gagnaverið álver það er ekki, verðmætin eru ekki í störfunum, verðmætin eru í orkuverðinu oft og ef þú lækkar orkuverði miljard til þess að skapa 10 störf þá ertu að skapa dýrustu störf í heiminum sko. Þannig að mér finnst sko þessi starfa losti sem er með að starf er það heilagasta við verðum samt að horfa á hérna fólkið í þessum sveitafélögum hérna sem að voru bara, jáfnvel að lefja döðan og skil en eru núna komið sko fólksfjölgun að vera að byggja upp og þau hafa líka rök. Ég held að sé valla hægt að finna mann á vesturum sem ekki er fylgjandi í sjókvíðaldi. Það er bara þannig. Ég getur bara að pröfa þetta að færa það sem vestfyrði og fara með þessar ræður. Eftir að hafa gert mig óvinnsælan á Austurlandi, þá var ég ekkit, eftir að hafa gert mig óvinnsælan á Austurlandi með aktivism, þá var ég ekkit rosalega spenntur fyrir því að vera óvinnsælan á Austurlandi. Mér finnst eitthvað sorglegt við þetta, að maður er kannski horfir í Patrísfjörðu eða Tálknafjörðu og þá er bara svona fjallshlíðin og svo fer hérna, eitthvað undir yfirborðið og það er náttúrulega bara svona beitarhagar og hann í sjónum. Og hérna, þetta ætti að vera bara almenningur sem væri fólksins sem býr í bænum. En það eru einhverjir norskir fjárfestar sem að koma hann. Og sko mér er sagt að hérna, fólki sem að þekki til í fiskeldi, að þeir eru ekki góðir í fiskeldi, þeir eru ekki að fá hátt verð fyrir þetta. Það er eins og þeir sé að rekið að þeir viti þetta er tímabundið, þeir fara hann inn, þannig þetta bara framlega eins mikið og hægt er. Það er ekki tími til þess að vera að þróa vöruna, þannig það vera eitthvað svona gæðavara. Það er svona hérna, að kippa sér ekki upp við það sem búið að geta andliti á þeim og annars líkt. Svo fara þeir. Því að við erum á vesturum, að því að það er svo stutt síðan að það er bara 130 ár kannski, að normin voru þarna í kvalvegum og voru að bræða kvalspegg í lýsi og svo færði kvalur sig eitthvað að þá fóruðu þeir og skildu eftir sig bara einhverja minjar. Mér finnst þess að þetta sé verið að endurtaka sem ég hugsa, akkur lærir þessi þjóð ekki neitt, akkur eigum við, hérna, heldur við þurfum að flytja inn tækni til þess að rækta fisk, heldur við þurfum að flytja tækni til að selja fisk eða keira fisk á trukkum út á Keflavíkurflugvöll. Það er ekkert sem að norminin er að koma með þarna. Það er það sem að ég kannski var að tala með starfalostan að
að erum, er þetta skilja jafn mikið eftir sett er erum við bara ánægð að 500 manna þorp hafi 10 störf. En erum við að flytja milljarð út úr þessu þorpi í gegnum þetta sem á einmitt forsendum þekkingar sem er ekkert svo merkileg. Já, og í framtíðar tapi þjóðabúsins ef að laxastofnun við erum verulega deyr út, skilja. Því að laxastofnun náttúrulega þetta er náttúrulega lífæð þarna sko svo margra sveita að þjóna því og það er náttúrulega þessu var stillt upp sem laxin er elítan og þetta er svona ríka fólki gegn heiðarlega manninum á gólfinu sko. En eina konan hérna, þú er tengslvestur á Ísafjörð til dæmis. Já, ég skil alveg sjóna með vestfringa, það er náttúrulega búið að vera bara séðan kvótin fór, er bara búið að vera sko mikil barátta í gangi og svona ákveðin barlómur líka, þú veist að ekki tekist að svona eitthvað neina endurreisa samfélögin og þrátt fyrir ferðamennsku þá hefur hún ekki náð vestur að firði og það er kannski eitthvað sem við hefðum átt að byrja á skoða að við fórum að heimila þetta að lagfara samgöngu veginna vestur og svona eitthvað neina reyna að fara í markaðsátak og styða vestfirði því að fá svona stærri skerf af þessum ferðamanna iðnaði sem að við erum núna svolítið að hagnast á sem þjóð en svo heyr maður þessa sögur eins og Andri segir um bara áhrif svona þessa eiturs á lífríkið og það var svona hvernig fara renna mann tvær grímur og sérstaklega vegna þess að það er líka svona vísbendingar um eða svona fullriðingar um að þessi normenn sem eiga þessi fyrirtæki séu í rauninni að borga kannski eitt tíunda fyrir leifin með við það sem þeir eru að borga í Noregi og það finnst manni svona eiginlega bara svolítið svona sláandi og sorglegt bara fyrir okkur sem samfélag og samfélag fyrir vestan að það skulle þá alltaf hún ekki fást almennlegar sko greiðslur fyrir þessa starfsemi sem að væri í raunin algjört lágmark. En við þurfum líka einhvern veginn þá bara að hugsa þetta í stærra samingi og ég er býrnum sammála andra með það að þessi áhersla á störf frekar en verðmæti og hvert eigum þá að hvernig eigum að nýta verðmætinu til hvers konar uppbyggingar eins og fórstjóri Kerisins hefur til mynd að benta á hvað kostar að laga vegina vestur. Þú veist, væri ekki bara væri það ekki eitthvað sem samfélagi ætti í held sinna að leggja meira áherslu á? Það er síðan líka þetta sko að hvað okkur gengur illa að færa þekkingu eða reynslu frá einum stað yfir annan. Þannig að Noregur er ekkert svo langt frá. Og það er alveg mjög vond dæmi í Noregi með þar sem að var mikið eitrað, þar sem að ádó, þar sem að bara fjörður fór mjög illa og okkur gengur svo illa að læra þá af þeir reynslu og þá allavega komið veg fyrir að þau mistök endurtæki sér. Það er eins og bara við sem öll bara dæmt til þess að dett í það og fara í meðferð bara eins og þessi. Ég held að það sé ekki að það er ekkert að þjóðinni. Það er bara að við búum við það kerfi hérna að braskari ræður. Þannig þú getur sagt allt saman og bent allt saman og það er bara að þetta já. En ég ætla samt ekki þetta. Já, en þetta er líka, þetta er ekki bara spurningu um samgöngu, þetta er líka, þú veist, það er ekki rafmagnsöryggi fyrir vestan, skilji, það er ekki, þú veist, það þarf að keyra á dísilvélum til þess að tryggja rafmagn á sum stöðum af því að það er ekki hringtenging og annað, þetta er bara, þetta er svo óskiljanlegt að við skulum ennþá vera einhvern veginn að svona berast fyrir þessum gæðum fyrir alla hluta landsins sem er bara eitthvað sem að við ættum náttúrulega að geta sagt okkur við. Það var líka finnst mér sko eins og ég sambandi við sko lagseldi að einmitt af því að verðmætin verði ekki eftir það er ákveðin svona skulum segja svona fyrring sem á sér stað. Það er ekki sko þú ert bara að þiggja eitthvað sem kemur ofan eitthvað svona norsk fjárfesting og svo starfar við það en þú í raunni hefur einhver stjórn kannski á þessu kerfi og þú sem segir með normenn og ránirkjuna, þetta er náttúrulega stórkostlegt þjóð þar svo fyndi það mér svo ólja hefur jákvæðan blæja sér kakvart Noregi sko. Og þannig þó að normenn séu sko þeirra bakvið til þeim tjörusandana í Kanada
og þeir náttúrulega óðu heimshöfin og kláruðu kvalinn næst því en norðmenn hafa alltaf þess að svona bara gönguskíður góðir ímyndasköpum sko, hefur einhver tveðan fyrir utan Breivík sko, talað vonda norma Arni Treholt og það er ekki fyrir nú Brexit en exit þættir komu sem við fórum svona aðeins að svona sem fórum aðeins að sjá svona aðra sín á normanni sko. En ég held að þetta varandi það að við getum ekki ennþá haft hringtengingu ég held að þetta sé vaksandi að það bara eru eiginlega öll verkefni sem að ríkisvaldið og stjórnvöld þurfa sinna sita miklu meira hakan núna heldur en hér á árum áður hérna þessi húsnæðismálinu það var hérna miklu meiri það voru einhver átök í gangi það hefur búið að vera gríðarleg húsnæðiskreppa hérna alveg frá hruni og það er ekkert átök í gangi ekki neitt ég hef hérna tekið dæmi að þið verum hérna í Bólholti þannig að fyrir neðan er Hátún þar sem eru örkjablokkarnir það voru byggðar 1969 og 70 beint ofan í Sildarhrunið menn byggðu það samt sko þannig að ég held að sé bara eitthvað dáið út úr kannski er þetta því að það er alltaf verið að bíða eftir í hérna, ríki eigi ekki að gera hlutina það er kannski verið að bíða eftir í að við enga með landsnet til þess að komi sko tenging til Vestfjörða eða eitthvað svona það er alltaf verið að bíða eftir í eitthvað annar í að sjáum þetta eða eigi að koma eitthvað staðar að utan eða frá Nóri eða guðma þetta hvað þannig að ég held að þetta sé sko frekar nútíma vandamál frekar heldur en þetta sé eitthvað sko að þjóðinni auðvitað í orku kerfi sem er jafn öflugt á Íslandi auðvitað var eftir að setja streng ekki mál út í þessar byggðir myna, það byggði ekkert á því að Hvalárvirkjun myndi rísa vegna þess að strengurum gengur í báðar áttir ég meina það þú strengir í átt að Hvalárvirkjun þú gæst alveg strengt bara á Ísafjörð og komið rafmagninu fyrir það þurfti ekkert sko menn voru bara með staura, tréstaura sem brotnuðu í ísingu og ég vil ekki þryggja fasa bara í þar sem að menn þurfti og þetta var bara og svo vanrækslan hún er einhvern veginn notuð sem svipa á einhver náttúruverndarfólk sem á að hafa valdið henni og þegar 90% orkunni er seld til stóra aðila að þá allt í hennu er eitthvað svona 0,1% sem vantar þarna fyrir vestan að það er sett upp sem bara já þarna erum við að brenna olíu núna bara því að þetta sér náttúrunda sinnar þeir. Og við arverunir. Já, ósegðisverið líka. Já, er bara fisk, bræðslunar, flóðunar bræðslunar til dæmis. Það er þurfa að kera olíu og það er ekki lítið magna, þetta er alveg ævindirilega mikið sem þeir nota. Ekki núna því að það er engi lóna. Nei, þeir að veita, hérna, er ekki kolmuna núna. En, hérna, við erum búin að tala svolítið pólitíkina eða en sko þessi staða sem mælist í skoðanakonu núna er við sem skoðanum með samfylkinguna Smári, hefur hún lækkað? Já, hún er sem að hefur verið hendur að lækka frá því að hérna Kristrún fór að tala innflytjendamál. Ég meina ég segi þetta svona því að það voru fyrirsagnir sem að voru að hann hefði hækka sko en það var bara miskilningur að því hvernig könnin hafði verið gerð. Já, kefur náttúrulega eftir að koma Gallup, hún fór úr 30 plus niður í sko 28 held ég hjá Gallup og hún er að fara líka niður hjá hérna Maskína. En síðast þarna þá fór hérna Vinstri græni bætti við sig úr 5 í 7. Já, Maskínu. Ég veit ekki hvað er þetta að spá í þetta sko. Maður er veist að bera líka þetta tvennt saman að þetta er ólíkt svona. Gallup og Maskína. Já, Viðreisn og félagar eru alltaf miklu hærri hjá Maskínu en þetta er eitthvað svona svolítið svona. En ég held að sé bara heilt yfir lítið að frétta sko. Nefn að hérna, ég er ekki að fullir að það að sko sókn samfélíkan haldi áfram. Hún er stöðast. Já, ég hef svona tilfinningu nú síðan svona frétta að fara. Stöður þú ekki samlega? Nei, ég held að samfélíkingi sé náttúrulega aldrei að fara að enda með þessa tölfræði þarna í kosningum sko, en rúm 20% það er gott fyrir þau. Já, það er alltaf bara mjög mikil kyrstaða núna gagnvart þessari ríkisjóð sko, ég meina hvað þú veist fólk er að bíða eftir að sjá hvort að Katrín Jakobsdóttir færi fram í annað embætti og yfirgefi ríkisjóðnum og skilja hana eftir í sárum. Það við trúa því? Já. Það þú trúa því? Það kemur ekki á óvart neitt verulega, ég meina ég held að
það var einhver fréttarnir með einhver svona diggur almannatengill hennar hefði verið tekin úr kjörstjórn einhvers staðar sem menn voru að lesa í á þann veg. Hún væri hún ekki búin að segja nei, hún væri ekki að íhuga þetta. Já, ég held að, ég veit ekki að íhuga þetta. Kona leiðalokum í pólitíkinni. Nei, hún getur sann líka alveg notið þetta sem svona svona þarna birtist sko þrátt fyrir óvænaði með Vinstri græna þá birtist samt ákveðin styrkstaða hennar innan ríkisstjórnar bara meðal almennings sko, og ríkisstjórnarinnar það var hún bara að gæla við það en ég meina getur forsætisráðara gengið frá ríkisstjórn sem er svona í jafn svona auma ástandi og þessi Öfðu og skellt sér í forsætisframboð ég bara held ekki sko og hvað hún tapar í forsætisframboði ég hún muni tapa sko heldur hún myndi tapa já. Hefur hún ekki 50% persónu fylgi nei, ég, 36% síðast er það? Já, þarna hún hefur kassað inn allri pólitísku innexinni kannski hefur hún búin að nota mikið af innexinni sko hún fær nýjan vixil þarna sko já, ég held að hún gæti nýjan drott sko hana ég held að hún gæti alveg keirt þetta í gang og ég held að þannig að það er ríkistjórnum virkilega núna einhvern veginn byrjar að hugsa Hörru, núna erum við bara að fara í kosningar það gæti verið bara mjög bráðlega þannig að það gæti skapast náttúrulega bara mikill glundróði hérna ef að Katrín gerir þetta Það byrja, er það góður upptaktur á forsetakosningum að ég labba út ríkisstjórnin springur bóða til þingkosninga í einhverju panik og hún er að í einhverju kosninga bara áttu fyrir forsetaembætti sem engum máli skiptir Katrín er núna búin að vera í hvað, 6-7 ár að réttlætta ýmislegt, ég held þú getur réttlætt þetta ég held þú getur búið til þær setningar sem þarf að búa til Svo er það bara einhver ráðara kapall síður ringi verið fórsættis ráðara eitthvað, gera eitthvað slís En hún gat náttúrulega réttlætt þetta betur en svo að hún kom inn í þessar ríkistjórn með 70% fylgi og er núna að mælast með 5 Það eru bara alveg eitthvað, 2 mánuðir í kosningar Já Það eru fyrsta jún Það eru fyrr heldur en síðast Mér finnst í rauninni ef við viljum taka þetta embætti alvarlega þá eigi verið að búið svona loka búðinni fyrsta febrúar, fyrsta mars í fyrsta lagi svo að segja þetta byrja ykkur alveg umræði að því að núna sko, er sirkusin ennþá í hámæli og þá alveg eftir að koma ljós hverjir ná þessum 1500 þó að sé mjög lágur þröskuldu þá er það alveg, þú þarft alveg smá battir í til þess að ná 1500 Og, já, undurskjöldum. Já, og sirkusinn verður líka svo neyðarlegur fyrir þá sem er að fara fram í ykkur svona, í ykkur alvöru. Þetta verður svo pínlegt og það verður svo ómögulegt fyrir fjölmiðla síðan er að taka ykkur alvöru. En segðu mig það sem, þú hefur náttúrulega verið í þessu, þannig að þú veist, hvernig er að tæmis eins og fyrir Baldur og Höllu núna? Við erum að komin fram, en sviðið er einhvern veginn svo ótrúlega opið ennþá vegna þess að þú veist, Katrín er útistandandi og svo allir sem eru að láta sína ákvörðum velta á henni þannig að þau, hvað er bara að geta þau verið í núna sem er ekki bara mjög marklaus Þetta er alltaf stórkostleg lífsreisla og það er eitt að reyna að svona, gera bók vinsalega að vekja athygli á henni og það er eitt að reyna að hreyfa þjóð til fylgisveig þetta er bara mjög merkilegt og svona þessi og allir að reyna að grípa bylgi eða búa til bylgi eða eitthvað leys og þannig að einmitt sko ég kem þannig fram og það er svona eitthvað svona stemming og svo eitthvað gengur eitthvað illa kom eitthvað í fjölmiðlan svo kemur Ólafur Ragnar fram hættir við, Davíð kemur Guðni stekkur inn til þess að bjarga okkur þetta, og maður bara maður er bara þannig þú ert að kasta þér bara einhvern ólgu sjó af óvissu af því að eins og sé það er enginn komin fram þannig að þú getur ekki byrjað sko, þetta er eins og bara já, ég ætla að fara að spila fótbolta og núna veit það ekkert hvort að Messi hlaupin á vellin eða hvort að vera enginn í markinu og síðan fannst mér áhugavert og núna veit það ekki alveg að því að núna er einum svona prentfjölmiðla færri sko Þannig að það er þarna það er ekki fréttablaðið og svo held ég að prentmiðlarnir séu veikari bara almennt en mér finnst ekki að Facebook, af því Facebook, þú ert bara með þess að 5000 manns, mér finnst ekki að Facebook ná að fylla upp í gatið sem að stóru prentmiðlarnir skildu eftir sig En stóru vefmiðlarnir er bara eins og heimildin Jú, heimildin er kannski eitthvað smá, vísir svolítið En það sem að
mér fannst þegar ég var í þessu og ég ætla að setjast niður bara strax þarna í byrjun júlí og skrifa skýrslu bara á meðan reynslan var ný og vegna þess að það var af því að ég vildi í alvörunni að veist, þetta embætti væri og velstaði að því og líka velstaði að því að fá fólk og það væri boðlegt í raun að taka þátt í þessu að þarna fyrir bara svona almenning að þá var það ekki fyrir en sjónvarpið byrjaði kappræður og það var svona það var ekki bara fyrir en svona 10. júni eða ég vil 15. júni eða eitthvað, það var bara eitthvað svona alveg ótrúlega seint sem að sko fólk kom í sjónvarpið í einhverju kappræður og í fyrsta lagi voru allt og margir sem að hefðu komist síðan hefðu mátt vera það var fólk þarna sem fekk mun færri atkvæði heldur en undirskriftirnir sem að þó ég sé almennt hlyntur í að þetta sé ekki ofhár þröskuldur þá samt var þannig að þá sá við til þess að hall, þá var einhvern veginn samt fjölmiðlarnir allir búin að ákveða hverjir væru aðal en svo sá maður að það er einu sjónvarpi sem ákveða þá hverjir væru aðal og ég held að reyndar ég var alveg tala við fólk sem einmitt hefur verið hjá Gíslamartinu og sér bara þannig að tölur á hlutum miðasölu og svona bara springa upp, þannig að það er ennþá svona vigt í sjónvarpinu og þá sá maður að Halla sem hefði verið bara strempast í 2% og ég ber rosalega virðingu fyrir henni fyrir bara að þola það andlega að vera með 2% í 3 mánuði. Þú þarft alveg rosalega styrk til þess að hanga gegnum þann eld í raunni og þá bara þá niðurlægingu í raunni og leiðum kemur fram í sjónvarpinu og fólk sé bara þannig er mjög frambærileg bara manneskja og bara sem hefur í raunni allt til brunns að bera hún stökk náttúrulega bara upp í 20% og ég staði það ef að kostningarnar hefur verið viku setna eða sjónvarpið hefur byrjað viku fyrr þá hefði Halla unnið þá af því þarna var mætt kona sem var bara mjög frambærileg en ég held að núna á allra síðustu árum og í sífellt auknum er ég sé það gerast sífellt meira og sífellt hraðar að sjónvarpið með stóra þessi sé að missa þarna ítök sín, þú veist ég meina svo við sjáum bara eins og silfrið núna, skilur við Já. Það talar enginn silfrið, það gerist ekki það er öllum sam silfrið, jú það er eitthvað áhór svona og jú auðvitað bara hefur þetta ákveðin status, en þú veist þetta er mjög fljótt að ganga mönnum og greipum svona hægt og rólega bara með tilkomin nýra miðlæmin eins og þessi þáttu skilur, þetta eru bara sömu innviðir hérna og silfrið skilur, við getum bara að vera að gera það sama skilur og það eru tæknibreytingar sem valda því, þannig að örugglega í ljósi þess þá verður líka mjög áhugavert að sjá hverjir verða mér finnst áhugavert, mér finnst líka í rauninni bara áhugavert hvort einhver fyllir gatið og hvort að það sé einhver svona sameiginlegur viðmiðunarpunktur sem við eigum eða hvort við sem þróast í átt þar sem bara einhver er að horfa á broadcastið og bara allt að horfa það og fá svona einhvern veginn svona, og aðrir horfa á Snorra og svo aðrir á samstöðuna 76% fylgi og hlustundum Nei, að Skurla Jón sko var mér að segja á sín tíma Já, og þess vegna velt ég fyrir mér bara, og þetta er rauninni bara meira svona spurningum í hvaða landslagi við erum að fara er hvað gerist þegar einhver svona sameiljur viðmjörnapunktur hverfi sem að gæti við getum sagt að hafi kannski dekkað 50-60% og úrverða 10% miðlar sem nánast enginn þeirra hefur snertiflet og þarna af því að þegar ég fór fram þá var allir bara þú verður Facebook og svo Facebook að maður alveg bara eins og maður verður á hlaupabretti og náttúrulega og hreyfðist ekki neitt skilur þú og ég fekk 500 like hérna og bústum þennan posta og svona og þá sá maður að þá var sjónvarpi en ég veit ekki þá hvaða svona Og það kannski er bara meira spurningum framtíð líðræðis og framtíð bara líka bara og líka þessi ógnum hvort við séum að kvarnast í það ólíkar grúppur að við séum að fara að verða hætt að tala saman og við séum að hætt að eiga nokkuð samanlegt. Sko, að því að það er fólk sem er að hlusta okkur og sér okkur ekki, þá ætlaði að segja að það er Snorri Másson, Andrés Nær Magnason og Sigríður Dögg Auðunsdóttir formaður Blaðamannafélagsins. Við erum búin að vera að tala fjölmiðla. Já, einmitt. Þetta er ekki meira á þínu borði. Þetta er náttúrulega... Þeir eru að auglýsa ágæti blaðamennskunar eða þörf blaðamennskunar. Mm-hmm.
Það hlýtur nú raupaðið að döðanum. Sko. Það byrja að auðlýsa. Nei, nefnilega ekki. Það nefnilega svo áhugaverð tímar og skemmtilegt að heyra ykkur tala um þetta vegna þess að eftir því svona sem að maður svona kafar dýbra í stöðu blaðamenn sko og fjölmiðla þá knýðan átta með svo, maður sér svolítið á því að hugtökin sem við höfum verið að nota til þessa eiga kannski ekki endilega við lengur þegar við höfum alltaf verið að tala fjölmiðla og kannski hluta þessu er líka við eigum ekki hugtak á íslensku yfir the press pressuna sem eru fjölmiðlar, fréttamiðlar aðala og blaðamenn þannig að við höfum svolítið verið að nota hugtaki fjölmiðlar þegar við höfum verið að tala pressuna og það hefur svolítið valdið svona, ég myndi svona kannski vilja segja, svona ákunnum hugtakaruglingi og miskilningi á því sko, hvað blaðamennska, hvað fjölmiðlar, hvað fréttamiðlar hvers vegna þurfi blaðamennsku, hvers vegna þurfi fjölmiðla og allt þetta af því að sko, við erum að sjá til með eins og miðlinn þinn, Snorri þar bara ágætistæmi miðil sem við vitum ekki alveg hvað þetta sannarlega ekki fréttamiðill en ég veit ekki hvort þetta fjölmiðill en þetta miðill hvenær miðill orðin fjölmiðill það þegar hann farin að ná til fjöldans eins og segir í þessu, felst, þessu orði felst mass media fjölmiðill og hvaða kröfur við að gera til fjölmiðla skiptir það kannski engu máli skiptir kannski meira máli við áttum okkur á því hvað fyrirbærið og hvers konar miðlaður að ræða. Þess vegna kannski takið eftir að við erum í herferð núna fyrir blaðamennsku og mikilvægi blaðamennsku en ekki áherslan ekki lengur á fjölmiðla. Og ég held að þetta sé svona ákveðin svona breyting á því hvernig við samfélag, sem samfélag og við sem blaðamenn og fjölmiðlamenn, notum þessu hugtök í því skyni að bara skýra fyrir fólki hvað þetta Og ástæðan ekki síst svona þessi óbáslega mikla upplýsinga óreiða og óbáslega mikla magn af upplýsingum sem að fólk svona neyta í rauninni. Og ef að við skýrum þessu hugtök að einhverju leiti og hvað þau standa fyrir, það kannski verður til þess að við einföldum það í huga fólks hvað hvað. Vegna þess að eitt af því sem að talin vera staðsta ógn við samfélög þessu upplýsinga óreiða og þetta hefur verið sko, bara, já, bara skilgreint sem helsta ógn við samfélög núna til næstu áratuga. Og ástæðan fyrst og fremst tvennskonar annars vegar gagnvart lýðræðinu. Fólk á erfiðara og erfiðara með að gera greinarmun á því sem að því getur treyst, því sem satt og sannreint og falsfréttum og áróðri annars vegar. Og hins vegar á fólk að erfiðara með að taka upplýstar ákvarðanum eigin heilsu sem ógn við lýðheilsu samfélag vegna þess að út frá sömu ástæðum fólk getur ekki gert greinamun á því þeim upplýsingum sem eru sannreindar og því sem verið að halda að þeim og láta líta út fyrir að séu fréttir. Þannig að við hluta þessar herfer núna felst í því að svona upplýsa fólk og fræða fólk hvað blaðamennska. Og í því skyni að sko fólk átti sig á því að upplýsingar sem það fær tilmynda í gegnum samfélagsmiðla ekki endilega upplýsingar sem það geta treyst. Blaðamennska vinnur samkvæmt ákveðnum sérreglum og blaðamenn vinna samkvæmt ákveðnum sérreglum og blaðamennska bara ákveðn tegund af miðlun upplýsinga. Ég ekki að segja að hinn tegundin sé vond eða góð, hún mikilvæg og nauðsynleg. Bara fyrir samfélagslega umræðu, en hún ekki alltaf endilega að segja satt eða rétt frá, eða setja í samhengi eða gæta að þeim, að fara þeim, svona, samkvæmt þeim vinnubröðum sem blaðamenn eiga að vinna. Þannig að þetta svona hlutverk herferðarinnar á þessu stigi núna, að bara svona
efla vitund almennings og blaðamanna líka um hvað blaðamennska og hvers vegna hún mikilvæg og hvernig blaðamenn vinna. Hún ekki bara verja meginströms fjölmiðla. Hvað segir það? Þetta hljóma þannig. Það er líka mín tilfinning. Nei, við erum ekki að velja hennar verja hennar fjölmiðla. Við erum að tala blaðamenn. Það sem hefur logið mér í gegnum tíðina hefur mest komið frá meginströms miðlum sko. Já og sko ég meina okay. Þetta verður getur eitthvað Íraks inn í stríðið eða Ég bara tala alls konar hluti sko. Sko ég held að líka þessi. Það þá blaðamennska ef við erum að ljúga þér. Það það sem við erum að reyna að segja að við erum ekki að tala klara. Við erum ekki að tala fjölmiðla. Heldur blaðamennskuna. Já. Ég meina nú Times nú þú að yfirfæra þessa herferð yfir ákveðna fjölmiðla. Þú áttu að vera í rauninni að gagnrýna blaðamennskuna sem fer fram á þeim miðlum, ekki blaðamennsku sem konsept í heild sinni. Mena, það það sem við erum að reyna að gera. Ekkert endilega. Við tökum bara New York Times sem er fjölmiðla. Ég að tala blaðamenn sko. Er eitthvað sem að trúir sko þeirra umfjöllunum Gaza í dag? En nú verður að hætta að hérna vera breyta merkingu það sem ég segir. Ég að tala blaðamenn sko. Ég ekki að tala fjölmiðla. Það það sem ég legg svo mikla áslá og við og ég gerði hérna áðan til að reyna að útskýra það að við erum að tala blaðamennsku sem fag sem byggð á faglegum vinnubrögðum hver svo sem stundar hana skilurðu og hvar þið stundið blaðamennsku getur stundið blaðamennsku hér Andri Snær getur stundað blaðamennsku og gefið út bók miðlunar leiðin ekki lengur það sem skiptir máli heldur vinnubrögðin og siðareglunar En skilur, ok, ef við segjum eins og þú sagði, skilur, minn miðl ekki frétta miðl, endrum og eins segi grein ég samt frá hlutum þar sem eru fréttir og tíðindi, ég þá ekki frétta miðl í einhverju skilningi? Mm-hmm. Fjölmiðl, ég meina ég næ til 20.000 í viku og 100.000 söma mánuðina, þetta til fjöldans, ég held að það við séum í miklum ógöngum ef við ætlum alltaf að hengja okkur á svona eitthvað hver eru fjölmiðlarnir og hver blaðamennskan af því ég stund alveg tvímælalaust blaðamennsku í mínum störfum þannig að ég á og ritstjórn ég meina ég undir minni eigin ritstjórn samanbært titilinn þú veist þannig að ég getur ekki gert eitthvað að ykkur bara með því að kalla það eitthvað sko nei en ég meina hver er munurinn á mér og Vísi og Jón Ólafssyni svo við vitnum í gamla blaðamenn. Já, ég meira þess að hef talað að það sé inspirasjóna. Menn voru hérna áður kölluðu sér ritstjóra þó að þau væri bara einir þó að þeir hefðu ekki á að skipa miklu starfsliði. Þannig ég veit ekki, þú veist, ég held að þessa skilgreiningar og ég samanlæðir því að þetta menn er alltaf einhverjum hártónum skilgreiningar. Hvað fjölmiðl og hvað blaðamennska og eins og Gunnar Smári segir, þú veist, New York Times taka ekki allir því með fyrirvara sem kemur þaðan alls konar mál, taka ekki allir því sem kemur frá ríkisútörpunum fyrirvara alls konar mál og með mokkanum hafa menn ekki alltaf gert það, en er mokkin ekki samt blaðamennska er hann ekki fréttamiðl, áróðusmiðl í augum einhverja, ég held að og ég hef mikla samúð, ég er náttúrulega félagi blaðamannafélaginu, ég hef mikla samúð með blaðamannafélaginu að þurfa að reyna að sjá í gegnum augun sér að, heyru, hvað eru við hérna trommu upp með, hvað er göfugt í það sem við gerum af því að þú veist Ég meina, fullt af fólki finnst einmitt það sem er gert að mókanum, vera áróðusmennska og örugglega þeir sem hafa eitthvað hotni í síðu mér, þeim finnst það saman mig, þú veist, en ég er samt blaðamaður og ég mun aldrei fara ofan því, ég mun bara deyja með þann titil í höndunum, það er þannig sem ég er blaðamaður, ég hef alltaf verið það, þú veist, þannig að ég held að já, en ég meina, ég er samanlega þessari herferð, blaðamennska er mjög mikilvæg, en þú veist, blaðamennskan ekki, en mér veist tónninn alltaf vera sá að blaðamennskan sem rúf, heimildin og kannski vísir eru með, er mikilvæg. Það er mikilvæg blaðamennskan. Þú veist, það er tónninn í, mér veist það vera tónninn í þessu. Skilur, þú veist, þannig að... Það er bara eitthvað sem þú ert að draga álýttanir af sjálf, vegna það er hvergi í þessari herferð og allir umræðinni kringum hana verið að tala um einhver ákveðna miðla. Nei. Við tökum, það er hluti af þessari herferði eru viðtöl við fólk sem að starfa við blaðamennsku og sannarlega eru þeir á einhverju af þessum stórum miðlum en þetta er bara fyrsti hluti af herferðinni og bara svona ákveðin leið til að veita innsýn í ólík störfur með blaðaljósmyndar að vera með vefmiðla eða semst veffréttamið blaðamann, við erum með viðtalsblaðamenn við erum með blaðamann sem vinnur skona annars konar blaðamennsku eins fjölbreytt og þú veist hægt en eins og ég segi þetta snýst ekki miðluna leiðirnar heldur vinnubröðin það er eitt sem ég var bara að hugsa daginn og það var
smá tengt þessar herferð hjá þér og í rauninni þessari upplýsingamiðlunar þar sé að þar sem að og það í rauninni eitthvað sem kannski var aldrei í uppeld okkar eða lagt fram þegar við byrjuðum að þarna vorum í grunnskóla eða metskóla eða að og þú getur verið ósamhælið en það næst þér að segja við erum öll blaðamenn eða það segja og þetta er mjög svona þetta er náttúrulega svo, býðum að svona umbera þessa staðhæfingu en það þegar við segjum almenni presskapur þegar við erum öll blaðamenn það þýðir sko að það eru allir með Facebook síðu og það eru allir einhvern veginn að áfram deila upplýsingum og þeir þurfa að meta krítist eins og blaðamenn eru þessar upplýsingar réttar eða rangar og er staðhæfingin sem ég fyrir með þarna núna á þessari síðu þar sem ég segi já, bara ég get bara sagt bara ég hef skoðun á hverju málefni en er ég búið að innstilla hjá mér hugmyndinni að það sem ég sett fram þarf að vera byggt á einhvers konar heimildum og það er það sem ég er að segja er að það nútíminn og áður fyrr þá var bara nóg að starfsmenn á mokkanum og Rúf og viðar væru bara með þetta og við síðan bara tökum við því og jafnvel þannig að við bara svona leiðum okkur svona smá krítiska hugsun en við vorum ekkert að kafa onni í þarna við höfum ekkert forsendur til að kafa onni í heimildum. Sko mér setjaði mitt sko svona kristalla algjörlega vandamálu sem við stöndum fram fyrir. Já. Við erum alls ekkert öll blaðamenn vegna þess að þú deilir einhverju sem að þú kannski af þeim ástæðum sem vorst að nefna hér vilt ekki leggja þitt nafn eða þinn heiður að veði að vera að deila falsfréttum eða deila áróði vegna þess að það skaðar þig persónulega. Það, almenningur almennt deilir bara því sem það vill og er ekkert kannski endilega alltaf að hugsa það hvaða afleiðingar það getur haft, það er ekkert endilega sannreynis og upplýsingar, það er bara að sjá eitthvað áhugavert sem að kannski samræmis þeirra lífskoðunum og það deilir því. En það er ekki að passa sig á því að deila ekki einhverju sem er ekki rétt eða satt vegna þess að það er ekki þeirra hlutverk á þessum miðli. Það sem ég er að segja er sko að ég er að tala svona okkar svona borgarlega vitund og ég er að segja blaðamennska í mjög stórum gæsalöpum að samtíminn sem að hefur gefið okkur öllum tól til þess að miðla og verða einmiðlar og gera okkur kleift að verða snorri eða ég get bara fara að geysast fram allt í einu á minni Facebook síðu og sækja athygli og því er fram, það fer hann á Vísi og aðra miðla jafnvel, að ég er að segja að ég er að tala um uppeldi þannig að í raunni er ég svona að segja herferðin ykkar fellar ekki bara með við eigum að treysta öðrum heldur við þurfum að skoða okkur sjálf og við þurfum að fara að skilja hvað blaðamennska er persónulega og það fyrir að vera eiginleiki sem er mikilvægri í okkar daglega lífi sem við þurftum kannski ekki að rækta að pæla í áður fyrir þegar þessu var allir outsourcað til annara að þessi krítiska hugsun um svona hvað við hverju við trúum, hverju við deilum og hvernig við skrifum að við sem einhvers konar svona blaðamennsku kröfur til okkar sjálfra, það er það sem ég skilur. Það sem ég held að sé líka gerast er að við vorum mérna með kerfið sem vorum með annars að flokksblöð og hins vegar ríkismiðil í ljósvaka sem var með einhverjar rétt og þarna og blaðamennska, þegar við segjum að blaðamennska hefur verið svo góð hérna fyrir á í gamla daga, þá Hver var að segja það? Nei, ég meina það er tilfinningin, það er þessi nostalgia í að segja blaðamennska hefur aldrei verið mikilvægri skilur, blaðamennska þetta sem við þekktum alltaf þegar við vorum með miðla sem við gátum treyst. Ég meina þessi miðla voru í eigu flokkana og síðan var þetta bara ríkisvaldi sjálft. Og síðan verður upplýsingabylting sem er í fyrsta lagi bara svona spjall útvarp, síðan interneti og síðan núna samfélagsmeðlarnir og þetta veldur því að aðrar upplýsingar flæðu upp á yfirborðið. Það er ekki allar upplýsingaóreiða eins og stjórnvöld við um heim eru núna að tromma upp með í auknumæli að upplýsingaóreiða sé svo mikið meira þetta vandamál. Auðvitað er má í grípan. En svo upplýsingaóreiða er engum er og sérlega þegar hún er í óhag stjórnvalda sem þau eru spennt fyrir. Þess vegna hef ég líka efasemdir að blaðamannafélagið sé mikið að lepja þetta upp frá stjórnmálamönnum og fjölmiðla nefnd sem er stórkostlega vafasamt batterí. Að tala upplýsingaóreiðu. Þetta er yfirleitt upplýsingar sem eru stjórnvöldum í óhag, þau eru óánægð með og þau vilja kæfa niður
og þú veist, þannig að ég held að við þurfum að vanda okkur með þessu hugtöku svo upplýsingóreða, auðvitað upplýsingóreða, það geta þetta tjáðu sig. Þetta snýst ekkit endilega bara alls ekki það að stjórnvöld sé að tromma upp með eitthvað hugtak af því að það sé þeim í óhag farðu og heimsóttu til að mynda framhaldsskóla landsins. Ég hef gert svolítið að því og tala við krakka sem að neita nærri næstu því allra sinna frétta í gegnum samfélagsmiðla. Þau gera sér enga grein fyrir því að það sé munur á þeim upplýsingum sem þau eru að fá frá hinum og þessum bloggurum, svona áhrifavöldum, áróðustækjum hér og þaðan, hér og þaðan í, úr heiminum, heldur en gera ekki greinmynd að þeim upplýsingum og upplýsingum sem eru staðirreindar, sannreindar eða byggðar á einhverjum á gögnum og settar fram á svona gaggrínin hátt. Bara engan mun, hvað er þetta annað en upplýsingóreiða? Þegar fólki sem eru að fara að taka við hérna, þessu samfélagi á næstu áratugum gerir engan greinamun á því hvaða upplýsingar eru réttar og rangar. Og þetta hefur ekkert með stjórnvöld að gera. Ég sammála þessu og mér veist að Snorri kannski vera ofværukær. Vegna þess að ég held að alveg að ef við horfum 10 ár fram í tíman, ef við getum séð eitthvað punkt, það gerast svona, það gerast atburðir. Það gerast svona atburðir sem breyta rás sögunar. Við bara tökum bara Sarajevo 1914, skiljum við, bara atburðir. Við gætum alveg séð á einhverjum tímapunkti að kemi falsatburður sem breytti rásögunar að geti allt í að koma atburður sem við sjáum í mynd og frá mörgum áttum það gæti alveg einhver hleyft fram falsatburði sem væri það bara fullt af þessum atburðum sko það hefur verið að matri ofan í okkur lindamins stríði í Úkraínu með þessum hætti Já og hvað gerist í Írakstríðinu skilur hvernig ákvað fórsöndur að fara inn í Írak það var þetta hefur allt gerist mun gerast aftur og aftur en þú veist ég held að miðla umhverfið komið til að vera þetta uppbrotna miðla umhverfið við getum ekki lengur náð stjórnvöld eða yfirstéttin í samstarfi stjórnvöld, blöðin sem stjórnvöld stjórna með ágætla svona þægjölu mjúku sambandi, þau get ekki náð þessu lokaða áróðuskerfi aftur í gang. Þetta bara að búið að splundra veruleikanum og ég held að við þurfum mjög frekar að aðlaga okkur að breyttum veruleika og þú veist, og vinna innan hans í staðan fyrir að... Er ekki það einmitt það sem við erum að tala um? Við erum ekki að tala um... Ég er ekki að segja þessu ekki. Við erum ekki að tala um að þetta breytta umhverju sé af hinu slæma. Alls ekki. Jú, það er tókum. Nei, býttu, hættu þessu. Já. Nei, það bara ekki rétt. Við erum nákvæmlega að tala um það að miðlarnir eru mjög mikilvægir. Þeir nýtast fyrir alls konar skoðanaskipti og... hópar fá raddir sem hafa ekki fengið raddir áður en það sem mikilvægast í öllu að gera greinarmun á þessum miðlum. Miðlinn þinn, fjölmiðlinn þinn, er fyrst og fremst vettvangur fyrir þínar skoðanir. Já. Það er ekkit að því. Það er enginn að segja að það eigi ekki rétt á sér en það er ekki blaðamennska. Við erum að einmitt bara Nú, að vekja athygli sko, á því. Þetta ekki algilt, það sé bara að skrifa eigin skoðan, það skrifa líka fréttir. Ég skrifa líka fréttir. Nú er ég með lítinn miðjan, ekkert lítilega mikilvæg sinn, en ég hérna nenni sjaldnast ekki að tala við neitt, ég vinn bara upp úr gögnum og skýslum og þingræðum. Það ekki blaðamennskan? En ég er líka mikið grunn að það að segja sko blaðamennskan, ég er alveg sannfærið það, að það var gerð meiri krafa til blaðamanna hérna áður fyrr. Tala hann ekki um að skrifa íslensku og ég geti lesið hérna sko fullt af fyrirsögnum, einhverjum að vísi það sem er bara framsetningar sem okkur hefði aldrei leist áður. Við erum aldrei hugsa hvað við erum að skrifa. Mér finnst þetta vanta, mér finnst margt í blaðamennskunni hafa farið verð en það var. Já, en það sem ég líka, það sem trufla mér líka í þessar umræðu, það er ákveðin heilaleiki í kringum þá miðla sem ekki eins og mínir miðlar sem að fólk veit alveg að ég að lýsa mínum skoðunum og ég fer ekkert í grafgötu með það. Síðan eftir með Ríkisútvarpið og þar eru ákveðnar hugsjónur og ákveðnar hugmyndir sem eru undir tónn og það er pólitísk skoðun þótt að sé ekki sett fram þannig en það er ákveðnir vinklar sem eru teknur og þá er það niðurstaðan. Þetta er niðurstaðan í málinu. Ástæðan fyrir þetta að ég held kannski að silfrið sé að missa mikilvægi vera hvernig getum við nota þáttinn til þess að koma réttum skilaboðum áliðis að mati einhverja sem starfa þarna og eru
inn í ákveðnu hugmyndakerfi þannig að Ríkisútvarpið gefur sig út fyrir að vera hlutlaust. Það það ekki. Stöð 2 gefur sig út fyrir að vera hlutlaust, það ekki heimildin, ég meina okay, MBL vísir það alltaf skoðun í allri blaðamennsku. Þannig að Það enginn verið að halda öðru fram. Já. Blaðamennska samt bara ákveðin vinnubrögð. Það er líka þreyta hjá fólki gagnvart því að blaðamenn sé alltaf að segja að þau séu hlutlausir. Það er svona 20 ár síðan blaðamenn hættu að tala að blaðamenn væru 100% hlutlausir. Ég veit ekki hvar þú hefur verið að ræða blaðamennsku vegna þess að það er bara það, hverja þú vil mælfjóra? Hverja þú velur sem viðmælendur, hvaða nálgunum velur, hvaða spurninga, það byggist allt á þínum bakgrunni, þínu reynslu, hvað við fjallaðum áður, þín innsýn í máli og allt þetta, það ekki hægt að vera hlutlausur, það sem blaðamenn hafa undan svona áratugi, miklu meira að vera að tala með þessi hlutlægni í fréttaflutningu, þú sérst ekki að segja þína skoðun á málinu eða að draga ályktanir sem að byggjast á þínum skoðunum á málinu. Það bara alltaf gert samt, skilur það er ekki rétt. Það mikið gert. Það mikið gert. Það mikið gert okkar eigin skoðan. Já, fyrir utan það. Þú sagði að það er sannleikan eins og það væri sem sagt, með ákveðinni tekni í blaðamennskunum væri þetta að finna sannleikan? Nei, ég sagði það ekki. Ég sagði meta sannleiksgildi og sannreina. Þú getur sannreint upplýsingar, þú getur aldrei komið staði hvort hann sannleikur en ekki. Það er þetta að skoðun sem er byggð á réttum upplýsingum og svo er þetta að skoðun sem er byggð bara á röngum upplýsingum. Já, það er ekki rétt. Við verðum alltaf að spyrja okkur. Þetta er alltaf samvisku spurningar. Við spyrjum okkur, er þetta rétt, á þetta erindi eða ekki, alveg sá hvort maður hafi í sammáliði og ósammáliði. Það sem ég kannski er að hugsa meira og er svona velta fyrir mér er eðli samskiptana og eðli samfélagsins sem kemur út úr, þetta er náttúrulega bara nýtt viðmið eða nýtt umhverfi sem er skapað af einhverjum tæknifyrirtækjum í Bandaríkjunum og við fáum síman okkar og allt þetta að því ég man í árdögum tölvupóstsins að þá lenti ég nokkru sinni í því bara svona í fyrstu tölvupóstum að ég átti samskipti við útgefanda og ég var ekki sátti við eitthvað og ég svona hlóð svona eitt post og hvernig sendur á þessu og ég fekk svona kvass skeiti til baka og ég alveg bara svo hlóð ég svona lítið tundur skeiti og svo kom svona sendið að stað og ég svona heyrði það svona springa í ferska og þá hugsaði ég þarf eiginlega bara að hringja skilur, að því ég ætti aldrei svona neikvað samskipti í samtali, hvorki símtali niður í samtali og ég sé það, ég get fara Twitter bara á eftir og ég get eignast bara fjóra óvinni og ég get bara hitt þannig bara búið til fjóra menn sem að halda við sem bara andstæður þegar ég hef ekki eignast óvinn að mér vitandi í svona mínu daglega lífi svona vinnu, skóla svona bara almennt er það bara algjör undantekning ef að ég hef lendið svona alvarleg upp á kantökun og en í þessu umhverju þetta er hannað til þess að einangur okkur og síðan á maður nágranna og maður á þarna og það er alveg rannsóknir þetta að við höfum alltaf þurft að laga okkur að öðrum en síðan þegar við förum að eyða 12 tíma og dag á ykkur interneti að förum að gleyma því og eiga minni samskipti við nágrannan eða annan og það verður svona borgarastríðs andrúmsloft sem að er í rauninni uppi núna og við sjáum að ég hef séð fólk takast á í MeToo-bylgjunni og ég man eftir að nú er einhver eitt strákur sem að hann var talin eitthvað bara svona mesti fávitin skilur, bara alveg almesti fávitin bara, og svo fór ég að skoða eitthvað betur þetta er eitthvað svona fótboltamaður og ég er að bull eða þess að ég er þetta svona gróft svona hann átti konu frá Asíu hann átti þarna bann sem var frá bráðum menningarheimum hann hafði skrifað bróðir sinn sem hafði fram í sjálfsvíð, þú veist, það var fullt í honum, skilur, en hann hafði einhvern veginn ekki, var ekki alveg uppfærður á svona nýjustu hringnum í bylginni og var að tala út frá því eins og hann hefði kannski talað fyrir 5 árum og þá var hann bara allt í hennu, sá hann, hann var bara mesti fávitin á Twitter þennan daginn, skilur. Ég held að öllum sem fannst hann vera mesti fávitin, þeim hefðu bara átt ágætis samskipti í sumbústæðaferð eða á vinnustað eða einhverstaðar og þess vegna er ég að segja að og ég er ekki að segja sem ég lausna á þessu, ég er bara að segja við erum að ganga inn í tímabil þar sem að við erum að fara að lifa í miklu ólíkari heimum
hvert og eitt okkar heldur en og bara næsti maður bara geimvera sko. Bara orðræðinans og bara upplýsingarna sem hann hefur verið að fá í 12 tíma á dag síðustu 2 árin að við orðaforðin nær ekki saman þannig ég fór til að missa þarna ég fór á ráðstefnu Bioneers í San Francisco í Ameríku og þarna og það þetta svona var í Berkeley sko þetta bara svona miðja vóksins og bara og klöppu allir þess að það hérna frá svörtum leikskóla og þess að það var rosa svona þetta gekk allt út á þetta sko og ég sagði bara svona öll orðin sem að voru notið þannig á sviðinu það var engin skörun í orðaforða við orðaforða síðan sko fólks á svona einhver svona Trump-rallyi og þetta rosa hættulegt ástand sko. Já, stórhættulegt. Þetta eins og samfélagsmiðlar og ég held að við sem er stundum fjölmiðla. Ég tala eins og við Slavoj Žižek. Já, má ég aðeins komast að það? Ég tala eins og við Žižek. Ég er að monta mig. Ég heyrði við tala Žižek. Má ég skjóta aðeins hérna? Við erum komin langt yfir tíma. Það var búið að skapa skilin milli fólks og þú veist bara henda byssum í það til þess að Þetta er hætta sem við höfum, en ég held að við öll sem er stundum sko fjölmiðlun og blaðamenn sko, að við vitum alveg þessu og við reynum að tala við ólíkt fólk, allavega reynum við að hérna þetta rauða borð hérna á samstöðinni. Ég hef alltaf stundum fyrir mig til dæmis með hérna dagmál og þjóðmál, það sem alltaf tala við hvorfi annan einhverju hægri kallar. Það svolítið skrítið, en ég held að allir sem... Þú erum nú sagan mig að vera líka svona. Þú talar aldrei við neitt, þú talar bara... Sjálfæg. Nú hefur komið mér upp tæknilegum forsendum, en tæknilegum forsendum... En ég held að allir sem eru að, hérna, sko, allir sem hafa einhvern áhuga á blaðamenn, sko, eru að reyna að skrá samfélagi sem við lifa í. Ég held það, sé þannig. Eða segja frá því. Nei, og það getur vel verið að einhver sko vilji bara vera upp í predikunarstól og messa yfir salnum. Það er ekki blaðamennska, það er bara einhver prestskapur ykkur. Og það er þú sem að geti skrifa bók eða verið haldið. Já, en síðan kemur þetta, þetta er svo mikið óþarfa hugtakstundum og þá reytir þú frá þér. Það er ekki blaðamennska, það sem ég geri. Það er ekki blaðamennska. Nei, þú veist, það er blaðamennska. Ég er Jón Ólafsson blaðamaður og ég er Ég skrifa svona 10 blaðsögur á viku af blaðinu sko. Þú veist, ég er ekki að tala það. Þú veist, það er bara heil bók ári af blaðinu sko. Það sem ég er að tala að við lifum í heimi sem svona klofin. Allir sem eru að stunda ykkur á blaðamennsku og eru raunverulega að reyna að draga upp ykkur að mynda samfélagin sem við búum í, eru að fjallum þetta og munu reyna að draga ólík sjónarmið að sér. Þeir sem eru ekki að því, ég ætla bara að búa til ykkur að skilgreinda hérna, sín á samfélagið, eru, ég meina, þetta eru bara ykkur prestar eða eitthvað sko, þetta eru ekki raunverulega blaðamennska. Áróðsmeistara. Já, eitthvað svoleiðið sko. Þannig að, þetta er líka veist, bara ég held að blaðamennska mun lifa af svona klofin heim. Ég hef haldið fram áður að við gætum alveg verið að horfa á gullöld blaðamennsku framöndan. Ef við lærum að skilja, skilgreina og svona fanga þetta hugtak og reyna svona aðgreina það frá annari upplýsingamiðlun sem að bara er mjög mikilvæg. En blaðamennskan þarf samt þarf það að fólk skilji hvað hún er. Já, en ég held að þú segir áróðsmeistarar. Ég veit að það er fólk sem er með áróðar úti. Það eru eitthvað meiri hluti af öllum upplýsingum sem eru flæðandi í dag. Er einhver að miðla upplýsingum með eitthvað agenda? Já, en hvenær er agenda verkið? Það er fólk út í samfélagi sem upplifir þannig að upplifir fréttir ríkisútarsins sem áróður. Já, já, það verður alltaf þannig og fólk upplifir líka fréttirnar í þjóðviljanum í gamla daga sem áróður. Já, svo upplifir á hún ekki rétt á sér. Á svo upplifir rétt á sér, það er sem ég velti fyrir mig. Ég meina, upplifir hún alltaf rétt á sér. Og ég held að Rúf og félagar, þeir verði að fara í gegnum einhverja svona endursköpunum, hugmyndum, hlutverk blaðamannsins í þessum heimi. Já. Það er ekki nóg að koma bara með eitthvað svona mainstream viðhorf og ætla að dæla þeim út í samfélagið eins og hin séu hættuleg og háskaleg. Þú verður að geta fjallað samfélagið eins og er með þeim viðhorfum sem eru þar. Og ég held að segja í lögum Ríkisútvarpið að það er að stuðla félagslegri samheldni, en þetta er náttúrulega mjög úreld tilraun í raun og veru sko, að vera með ríkismiðli sem á að gera þetta og halda einhverju svona einni góðri skoðan á lofti. Sko. Eru ágætu krakkar. Þessi þáttur er venjulega lengur, en við erum konir, já, ágætu blaðan, en við erum konir vel fram yfir öll mörk í þessu, en þetta voru gaman, Snorri Másson,
Andri Snær Magnússon og Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Ég þakka ykkur kjærlega fyrir komuna og skemmtilegar og fjörlegar umræður. En Gunnar Smári bróðir, við sitjum hér eftir. Takk fyrir mig. Takk fyrir. Takk. Þetta. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Erfileikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. Sex af hverjum 10 félögum í Eblingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Félagar og forvitnir eru velkomnir í Sósialista kaffið alla laugardaga í Bolholti 6 klukkan 11:30. Tökum pásu frá kapitalíska hversdeginum og njótum góðra stunda með félögum okkar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Þarfti hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósialistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bolholt 6, 105 Reykjavík. Já. Við vitum ekki talað fjölmiðla. Ég var hérna því að tók orðið af honum Andersen. Já. Sem var að tala samfélagsmiðla sem að mér finnst ekki vera sko fjölmiðlar. Og það ekki þannig að hérna þeir sem eru stunda blaðamennsku séu einhvern veginn í sikkur á horninu og séu lokaðir einhvern veginn inn í hérna sínum heimi og vita ekki hvað fer fram annars staðar. Ég held að eða svo til allir blaðamenn eru að reyna að draga upp mynd af samfélaginu eins og það er. Þannig að þetta bara ekki eiga við umfjöldunum blaðamenn. Svo þeim hluta samfélagsins sem þeir eru að sinna. Sko, það náttúrulega sem eru skrifum menningu, að eru ekki og svo kollakolli. En þannig að það þannig sem betur fyrir. Svo eru blaðamenn svolítið sérhæðir. Já, og þannig var það líka þegar flokksblöðin voru. Að fólk var að fjalla sömu hlutina og vissu vel af ólíkum sjónarmiðum í málinu. Og það ekki þannig að, og ég held að sko, flokksblöðin hafi verið miklu betri heldur en til dæmis mokkin í dag sem er í eigu stórútgerðarnar. Það er miklu betra að fá bara tíman sem er í eigu Framsóknarflokksins, sem eru þó almanna samtök og hafa einhverjar rætur út í samfélagið. Á meðan að það eru bara hreini peningahagsmunir sem er að stýra viðskiptablaðinu, morgublaðinu. Ég veit í hvert hérna Vísir og Bylgjan gæti, ég meina Bylgjan og Vísir gæti þróast í þetta og hugmyndur daginn að selja þetta og þá gæti bara einhver ríkisbubbi komið og keypti þetta og þá verðum við komin með fjölmælinni í þetta form og það miklu lakara umhverfi heldur en þegar við höfðum sko Alþýðublaðið Þjóðviljan tíman og hérna Vísir var nú lengi vel tengdur sko Sjálfstæðisflokkinn á þessum tíma. Var svona, Sjálfstæðisflokkur var svo stór, hann hafði Mokkan sem að satt þingflokksfundi og var svona boðberi hérna fórustunnar á meðan að Vísir var svona það var alltaf hluti í sjálfstæðisflokknum sem voru svona business kalla sem ekki tilheyrðu beint svona kolkrabbanum að þeir voru svona þetta var eiginlega málgagn þeirra þannig að ég held að við séum að fara miklu frekar út í eitthvað svona svoleiðis umhverfi sko, þessi hugmynd um svona sannlega segi yður fjölmiðla sem einhvern veginn vita um sko hlutleysið sem er nú Sigardögg var nú að benda á þetta, þessi engin að stefna þanga lengur. Þetta var svona hugmynd sem var kannski til frá á Íslandi frá 1974 til 2008.
svona hugmyndin um það að það væri sko fjölmiðl sem að gæti sko bara talað út úr tóminu einhvern veginn. Því að það náttúrulega þegar samfélagi brotnar allt saman upp og með ólíka veruleika og margar miðjur í samfélaginu að þá er ekkit svona eitt sem að er línan þú þarft að vera það, þannig var það kannski 1970 þegar það var miðaldra hvíti kallar svo veist menntaðir hérna gagkinniðir sem að stjórnu umræðinni allir aðrir voru svona í aðrinum það voru tók langan tíma fyrir konur að þú veist að fjölmiðlandir sýndu þeim áhuga tók langan tíma að fjölmiðlandir sýndu áhuga kynbundu ofbeldi til dæmis bara ógnar langu tími sko það var bara margir áratugir sem að það tók að fara verða sko frétta efni ekki hérna svona raunverulega frétta efni þannig að Þannig að ég held þetta þessi með að svona, sé eitthvað svona hlutlaus staða sem að ávið allt samfélagið, kannski var það bara blekking, sko. Já. Já, ég hérna, ég finnst, sko, frá því að þú byrjar nú í blaðamennsku eitthvað undan mér, en þegar ég var að byrja í blaðamennsku eða byrja á DFF, að þá voru sko einstök mál sem að var að vera svona blaðallega fara að fjallum eða aðtuga með að þá var það svolítið rætt á fundum sko ríðstjórnarinnar. Það mjög gott að vinna á ríðstjórna sem rætt að sko það gott að vinna í hóp, gott að maður sé að vinna eitt sko, það maður verið alltaf að hafa, það mjög gott að hafa fréttastjóra og það gott að fréttastjóra hafi ríðstjóra og maður gott að hafa sam, hérna, jafningjana sem að maður er að vinna með til þess að stilla sig inn sko. Já, og hérna, þannig að sko þarf allan að í anda þess tíma þá var alltaf að leggja að blaði legði, er ístöðin leði sér fram að endurspegla sér mest af samfélaginu og Já, svona út frá ykkur sjónarhorni sko Já, ég er að segja frá bara anda þess tíma og en það voru að gera kröfur sko, voru að gera svona kröfur til okkar sko. Ég mann þegar ég kenna til að bara beinta sjónum og ég hérna að ruglaði saman tíðum í textanum hjá mér og þá var ekki tekin bara eða sko, en það var unnið í þessu sko, Áskrimur Pálsson heitin svona yfir maður prófarkardeildarinnar og ég og hann settust niður á og til að fara yfir þetta til að hjálpa mér að fara þannig inn sko, til að gera þetta eins og maður og ég held að segja sko, að bæði þá lærði maður sem satt vandaðan frágang maður að passa sig og gæta að Ég sagði sem einhver liti þannig í dag sko og kannski í minningunni að þá finnst okkur við vera að hafa verið hefnari með kennara. Já, við vorum. Kannski eru við bara svona lélegi kennarar hérna, kynslóð sem kemur eftir. Ég er með engan til að kenna lengur. Nei, ég bara, ég nenni því ekki, en ég sko fyrirsagnirnar og þetta að fólktalin sjálfa sig alltaf sem mann og þetta bara eitthvað sem að er ljótur texti. En ég var til dæran í byrjaður að þá lenti ég undir Halldóru Halldórssoni, ríðstjóra Helgafossins og fyrsta greinin sem að ég rétti honum að þá kallaði minn á skrifst og hann fór yfir sko bara fyrstu sjö orðin og spurði hvaðan hefur þetta og hann stoppaði sko þrisasunum í hverju setningu og fór svona yfir allt saman. Og þannig að ég bara, maður var bara standast þetta próf. Ég prufaði þetta nú einhvern tímann um daginn svona á nýliða og það bara, það virkaði ekki, sko. Það hefur bara komna svona aðrar hugmyndir það, sko, hérna, ég veit ekki hvað þetta er. En það því að talandi mér svona sjónarhorn, það var hérna eitt skemmtilegt hérna samtal sem ég átti við Indriða G. Þorsteinsson, sem að var þá að koma inn sem ritstjóri tíman sem skamman tíma. Þetta var, ég hafði verið á NTS og kom, hérna, tók Framsóknarflokkurinn yfir og breytti aftur yfir í tíman og eftir það, eftir að ég var farin yfir Helgapóstina, þá kom Indriði þarna og aftur svona, ég veit ekki hvað þú munir að það, það var svona tveggja ára tímabil sem hann var að sýna svona gamla takta. Ég fór á hittan eins og á borginni, það sem hann dvaldi í löngum og þá var ég komin yfir á DFF og þá segir hann, hvað, þú ert að vinna þarna á DFF, það nú skrítið blað. Nú, okkur er fyrst það. Ég bara, eftir hverju farið þið, okkur dindum í honum Jónasi Kristjánssoni, er hann sem að gefa tóninn? Það þó, hérna, við sem að vinnum á flokksblóðunum, hérna, stefnan okkar er þó Framsóknarflokkurinn sem er fjöldarhreyfing og samvinnurhreyfingin, það er svona leiðarljósið okkar og hérna, við vinnum eftir því. En ég meina þið eru bara það sem ykkur dettur í huga á mótnana þá ætlið að elta það
hérna, ég er ekki að halda því fram að ég bara þarna klassaði saman sko svona ólíkum hugmyndum að sömuleiti svona sem ég geti kallað svona félagsleg blaðamennska sem að byggir á því að, að það er einhver svona hreyfing gat verið Þjóðviljinn eða Alþýðublaðið eða tíminn sem að er með svona mjöna, allir vita svona sirka hvernig þau horfa á heiminn en svo var þetta svona hugmyndin það að, að það sé eitthvað svona hlutlaus hérna og það var búið til svona frasa sko að þetta er málgag sko skattgreðenda, almennings og neytenda ég held að hafi verið svona búið til í kringu D.V.F. Fyrir allt og óháð var náttúrulega aðal. Já, fyrir allt og óháð en ég meina óháð frá hverju sko það er Þannig það er búin til eitthvað svona hugmynd um hvert er sjónarhornið af því að þú verður alltaf að horfa á samfélagi frá einhverju svona einhverju tildarinn sjónarhornið. Já, já. Þegar ég var þingfréttamaður hjá Jónasi þá var það helst eða voru einhver stór deilumál, ES-máli til dæmis, mm. að þá myndi ég sko eiga keppa sig það að byrta jafn mikið sko þegar voru umræður það mál mm. að byrta helst jafn langt frá hverjum flokki sem voru á bara fimm reyndar sko mm. og hérna hann lagði sem sagt helst, þetta var ekkit fyrirskipun en mm. hann svona bað mig það fyrst þegar ég var að byrja í þessu að gæta að hlutleysi milli flokka mm. Það er, þá er þetta svona hort út á, og maður heyri það eimi svolítið eftir að því að sko, stjórnmálaflokkarnir séu ykkur svona rosa afl í samfélaginu sem ég held að sé Þú voru það á þinginu sko, ef maður var að skrifa þingfrétti Já, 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 já þau voru það því að ég meina Framsóknarflokkurinn tengdist samvinnurhreyfingunni alþýðubandalagi verkalýðshreyfingunni meir sé alþýðuflokkurinn einhver leiti líka sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega bara auðvaldinu mm-hmm. þannig að þetta voru sko málgögn sem að tengdust út í samfélagi verum með svona flokka í dag sem er svona flokku fólksins eða viðreisn eða eitthvað sem að tengist einhver sérstaklega þetta bara eða píratar þetta bara svona forustu sveit í framboði mm-hmm. þannig að í dag er þetta náttúrulega þannig og það sem að vantaði kannski umræðan áðan er að sko það sem að blaðamenn koma nálægt upplýsingum í dag er bara eilítið brot af því hlutvarslega, af því sem áður var langstæðstæðis og eru bara tilkynningar og efni sem er bara búið til af sko fyrirtækjum og stofnunum og hagsmunafyrirtækjum og þannig að sko svona blaðamenn sko hlutin af upplýsingunum er bara orðið sára lítill sko. Já. Já. Og við getum bara opnað í hvaða fjölmiðil sem er, þetta meira og minna er þetta bara tilkynningar sko. Já, já, mismikið samt sko, en það er alveg rétt sem þú segir sko, það er hérna, mér eru sendar mjög margar fréttatilkynningar mm. sem að ég, ykkur er hefði byrt ef ég verið í kapplubið sjálfa mig sko mm. og þá stendur bara efst fréttatilkynning sko en mm. En það er engin svona greining í til dæmis hvernig rúf gengur frá fréttum það hvort að viðkomandi fréttir síðu sko svona plantir að það eru fréttir frá einhverjum hagsmunasamtökum þeir eru alltaf með hérna greiningadeildi bankana í settinu hjá sér að segja hérna hvernig efnaðurinn er sem alltaf gaggala gú hugmynd sko, já, ég er sammála því og alltaf vera að draga fram einhverja svona fulltrú einhverja hagsmuna já. Og ég meðstundu finnst mér að ekki vera gætt að því að það sé svona hérna miðað við allins alla þess að sem að koma frá greiningadeildunum mm. hvort það mætti ekki vera hérna einhverjir sem að koma frá einhverjum öðrum hlutum. Já. Þetta er og alltaf þessi sömu sko. Mm. Maður er farin að vita hvernig er ús í stofunum heima þeim, það er svona það viturinn er ekki þar sko. Þetta er Herðu, það var nefnt þarna hérna ég fór rangt með þennan hérna. Sagði að Katrín Jakobsdóttir væri með 37%. Það í nýjustu könnunni sem var gerð traust til ráðherra, þá var hún með 34% sem eru sama og Villum. En hún var með, það voru 45% sem að treystu henni ekki. Já. Og til samanburðar að hjá Villum er það 34%. Þannig að Villum eigi meiri mögulega til að vera forseti. Já, ég er bara að benda á það því að það er oft svona, eins og við höfum oft talað með Bjarna Ben, hvað að gengt lengi hann væri eitthvað svona stjórnmálamaður sem nýti traust, þótt að lægi alltaf fyrir að svo væri ekki. Þannig að það er svolítið lifi lengur hugmyndin sko ótrúlegt fylgi Katrínar meðal þjóðarinnar, kannski já. Löngu eftir að kannanir eru farnar að sína svo er ekki. En við sem hefur umgengist Katrínu, við vitum hún hefur mjög svona þægilega nærveru og getur verið mjög skemmtileg og náttúrulega eldklár, velgerð, velgefin mannska. Mm. Þannig að ég held að sko
ef hún fer í forsetan sko þá held ég að hún verði alveg svo sko reikna engin kannski með Ólaf Ragnar myndi gera það sem hann gerði þennan fór í framboði 96 en ég einhvern veginn ímynda mér að Katrín myndi vera mjög fljóð til að vinna til baka eitthvað sem hún tapað þegar hún væri að tala þetta embætti. Það erfiðara fyrir hann að fara að tala pólitíkina en ég held það bara. Ég bara sé ekki hvernig þú getur gengið út úr ríkisstjórn og sprengt hana og farið í framboð. Hún gengur frá því áður bara að verða ráðara kaplar að hérna Bjarni eða Sigur Ingi, sem Sigur Ingi verði forsætisráðara og það verður bara gengið frá þessu öllu saman. Ég held að. Ég held ekki, ég teldi að vera möguleika, skulle segja. En þá, samkvæmt, hérna, sögunni, þá kemur þetta allt í ljós, ekki setna en á mikudaginn. Af því að, svona, eins og Andri Snærbent á, svona, alvöru framboð, eins og sagt til aðgreininga frá, hérna, öðrum, sem alltaf svona... Svo, já, sem við vítum að þið eru döðadæmt. Já, já, en það má alltaf, það var nú nefnd hérna Halla sem að var með 2% fylgi lengi framan, það var náðu ágætiskosningu. Það er alls konar svona hluti sem að geta gerst, þannig að það var að vera bara opið hlið til þess allar til þess að koma hérna inn. En það er svona samkvæmt hefðinni að þá, hérna, meiri sig að þegar það var kosið seinna, að þá var eðlut framboðin komið fram, hérna, fyrir skýrdag. Þannig að þetta mun komið ljós, Jón Gnar var að opna, alltaf bjóða sér fram. Já, hann er svolítið ólíkindatól, sko. Hann getur verið að rugga botnum bara til að hafa gaman að því. Eða þá hann sé bara hugsumundi í alvöru. Ég veit ekki, en hann er ólíkindatól að verður svona, hérna, verðum að bíða með hann, svolítið, og sjá, sko. Hann er. En hann er gæti alveg átt mögulega, verður margir frambjöndur þarna, hann verður alveg öruglega öðruvís en allir aðrir. Herðu, en hérna, ég ætla að fá hann Hilmar Þór Hilmarsson hérna eftir. Já. Sem að kemur, það hérna ófriður í heiminum, ég ætla að tala við hann um hann, kannski meira Úkraínu heldur en Gaza, en við sjáum til hvernig hérna, það er samtal. Svo pólverðar er að fara að hérna, við búast líka. Já, kemur í ljós, hérna veit. Herðu, við ætlum að hafa örstutli, svo kemur hann Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, hér eftir augnablik.
Já, erum við komin inn aftur. Nú ætlum við að tala stríð og frið. Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, velkomin. Takk. Erðu, mér langar kannski, ef við byrjum aðeins að því að það var hérna í öryggisráðinu, þá kom hérna Bandaríkin með tillögum vopnahlé. Og þá komu rússar og kínverjar með neitunarvald og svo hefur verið að reyna að sjóða saman eitthvað meira sem eru þá allar þegar þjóðir sem ekki eru með neitunarvald ætla að búa eitthvað til, kemur kannski fyrir á morgun. Er þetta svona hinn endalega sönnu þess að svona það alheims stofnanakerfi sem að við höfðum einu sinni og töldum okkur trú að myndi halda einhverju skikk á heimspólitíkinni er bara gufað upp? Ég myndi gera greinamenn á saminni þjóðunum og annars vera og hins vegar alþjóðabankanum alþjóðagjaldirisjónum. Það grundvallar munur á þeim í saminni þjóðunum þá eru ein þjóð eitt atkvæði og það er ein ástæða fyrir því að Bandaríkinn er alltaf fyrirliti saminni þjóðunar. Smá þjóður hafa sama vægi og Bandaríkinn. En var þetta saminni þjóðunar þá er þetta að mínum dómi úrallstofnun sem öryggisráði skipað af fimm löndum sem hafa neittnavald Kína, Bretland, Frakkland, Bandaríkinn. Þetta eru lönd sem að unnu setni heimstyrjöldina og svo plús og Rússland. Þetta er úrelt, en ég held sko varðandi neitunarvald rússa og kínverja. Ég hef ekki skoðað þessa álíktuna, ég hef ekki lesa hana, en ég held að vandamálið sé þarna að það er verið að gera vopnahlé án þess að sé ráðist að rót vanda, þess að það verður að leysa mál palestínumanna. Það er ekki nóg að hafa vopnahlé og gefa mönnu vatnssopa. Það verður að vera eitthvað svona raunveruleg sko hérna lausn á vandamálunum, tveggja ríkja lausn eða einhverju raunveruleg lausn á vandamálunum ef þeir eru að sleppa gíslunum, sem ég held að sé rétt að sleppa gíslunum sem þeir eru með. En það þarf að ráðast að rót vandans. Og það hefur ekki verið gert og hérna það eru ýmsir aðilar sem hafa verið með harðar yfirlýsingar það til dæmis svo ég sá bara nýlega Anwar Ibrahim forsætisráðherra í Malasíu var á fundi með hérna kanslara Þýskalands Olaf Scholz. Olaf Scholz náttúrulega mjög veikur leiðtogi og hérna Þýskalands og hann var mjög harðorður í garð þess að það er ekki nóg bara að sleppa gíslunum, ekki nóg bara að gera þetta, þú verður að finna einhverja raunverulega takast á raunverulega lausn og að sleppa gíslunum og hérna hafa vopnali, eitthvað tímabundið vopnali og hefja svo hérna árásöldar aftur, það er engin lausn. Þannig verður að koma alveg lausn sem að getur verið leið til fríðar, til framtíðar. Já, þó að það sé mjög erfitt að sjá hana fyrir sem við landtökuna sem rótt í stað að það er eiginlega engilega að tengja gasasvæðið Vesturbankan lengur og Vesturbankin eru bara einhverja doppur, smá ótengdar, en það er mjög erfitt að sjá hvernig ég stofna þarna sjálfstætt ríki með einhverju viti, það er mjög erfitt að sjá það, en það lítur að vera einhver slík löst sem að hérna þarf að er það sem þarf að gera, allavega. En hún er ekkert á borðinu, þannig að þetta er bara eitthvað sem geti gerst einhvern tímann í framtíðinni. Þannig að við erum fara að horfa á eitthvað ófremdar ástandana sem við getum stigmagnast. Já, við erum að horfa á ófremdar ástandana þegar stigmagnast að því leiti að það er erfiðar siglingaleiðir hann á Rauðahafið og þetta getur áttu eftir að verða miklu verra heldur en það er og fyrir utan það að þessi möguleikar að Ísraelar fengi viðurkenningu Sádi-Arabíu og landana þarna í kring og var þetta að fara að vinna saman. Við erum komin inn að fasa sko að löndir að hefna sín hver og öðru, það eru viðskiptaþvinganir og það eru refsiaðgerðir og það eru átök. Þetta er þetta negatíf samgema sem allir eru verð settir. Við erum komin í svona eitthvað fasa sem er svo erfitt að brjótast út úr. Það er svo erfitt að slökka á svona styrjöldum átökum þau byrja. Það er ekki nokkuð leið að gera það. Það virðist ekki vera þarna. Fyrir utan það að við erum náttúrulega með öfgastjórn í Ísrael, eitthvað mesta öfgastjórn sem hefur verið þar frá upphafi. Og það bendir flestis að Ísrael muni færast bara lengra til hægri og verða ennþá vera heldur en það er í dag. Ekki það að þetta ástand Bandaríkjamenn reyni að þrýsta á einhvers konar stjórnarskipti og kenna stöðunni kenna Netanyahu stöðuna og það verði hægt að finna einhver aðra leið út úr þessu. Það er svolítið verið að spekla sjónur um þetta svona síðustu vikur. Já, það er, ég skil það vel, en bara Netanyahu er ekki mest öfgamaðurinn í þessari ríkisstjórn. Hann er í miðjunni.
það eru til það var til eitt ráðherra í þessari stjórnstu stakk upp á því að það eru bara sprengt kjarnorkusprengja á gasosvæðinu. Mm. Það eru svoleiðis raddir sem eru þarna. Þannig að Netanyahu já í mínum augum hann öfgamaður og hafi verið gott að losna við hann að mínum dómi. Þannig að ég held að sko já ég var ekki bara Bandaríkjum sjálfur að tala það að vera kostningar og annað að það væri, geti verið lausn Bændastjórnin áttúrulega að reyna að finna einhverja leið hvernig þau geta farið í kostningar án þess að þetta mál sé að vinna gegn sigri í bætin Já, það alveg ljóst að bætin stendur illa hann kemur illa út þessu kallar approval ratingur og er mjög lágt hjá honum hann á litla möguleika að virðist vera minnkandi möguleika að vera forseti og hann með þetta Gaza stríð Gaza-mál sem gríðlega óvinsælt og Úkraínumálið allt að fara á verri veg fyrir Vesturlönd og Bandaríkin hann með mjög slæma stöðu þannig hann vill gjarnan en hann á milli steins og sleggju þetta Ísraeli lobby þrýstuhópar Ísraela sem eru löglegir hópar sem hafa mjög mikið völd í Bandaríkjunum mun ekki fjármagna kostningabaráttu hjá honum eða hann snýst gegn þeim þannig ef hann fer, tekur afstöðu gegn Ísrael gegn þetta hjá þá mun hann eiga erfitt með að fjármagna hans í kostningabaráttuna og lendi í alls konar erfileikum en ef að hann hérna, gerir ekki neitt þá verður þetta mun, þetta stigmagnast fyrir botnum Miðjarðarhafs og sem orðið mjög óvinsælt í Bandaríkjunum og utanríkisráðherra en ég sá bara hann á flugvellinum kvöld ég var til að víbara fyrir nokkuð í Italíu og hann var bara leit út eins og hann væri bara úttaugaður bara mjög illa svona, leit illa út eins og hann væri miklar áhyggjur að þessu en hafði enga lausnir og ég meina að fara þarna út að reyna að semja en Ísraelsmenn ekki tilbúnir að semja og þó að þeir kannski hlusti mest allra á Bandaríkina öllum þjóðum þá hlusta þeir bara takmarkað á Bandaríkina því að virðist ekki vera tilbúnir að taka þarna semjum vopnalíi og ef að það farið með eitthvað öryggisráðið um vopnalíi þá það eitthvað sem alveg ómögulegt þannig að þá sé að Kínverjar og Rússar sem eru fallin að vinna eins og ein þjóð bara nei og þannig að sko Biden er í algjöru sjálfhöldu með þetta mál og ég sé heldur ekki það þarf eitthvað mikið að gera til þess að þetta stopna að það sjálfstætt ríki tveggja ríkja laust sem væri raunverulega það eina sem væri hægt að gera en það þyrfti mikið til þess og ég held að Ísraelar sko orthodoxi gengum að fjölga meira en öðru fólki þarna og Ísraelar mun sennilega færast ennþá lengra til hægri með tímanum það voru ennþá erfiðir að semja með þetta þannig að við getum ekki sko, ég alveg saman að því svo sagðir að það ekkit sko, engin augljóst lausn í sjónmáli í þessu máli Þú nefndir þarna það sem að forsætisráðherra Malasíu sagði á blaðamannafundi með kanslara Þýskalands og það var svolítið áberandi í hans umfjöllun að hann var að tala hræsni vestuveldana og bara að svona þeirra sín á heiminn og væru bara væri illa vandamáli sko. Sko ég þekki Anwar Ibrahim frá því að ég var hjá Alþjóðabankanum. Hann var þar formaður svo kallar þróunarnefndar mjög afskaplega skilökum að þessi er þetta lent í fangelsi á tímabili að það var öðrum ástæðum en síðan orðin forsætisráðherra mjög skilökur og hann talaði hræsnina. Mm. Og við þurfum ekkert að fara langt þess að finna hræsnina við sjáum til dæmis bara Ísland hérna er gagnslöf stofnun látin halda einhverja sirkus í Hörpu sem kostar 2 miljardar búkur að tjónaskrá hvar er tjónaskráma fyrir gasasvæði þetta er fyrir hérna Úkraínu og það er búið að reka rússa úr Evrópubrotinu þannig að þeir sem verður fyrir mannréttindabrotinu rússar hérna sem að vilja leita til mannréttindadómstólsins það er búið að íta þeim, þannig að ég get ekki gert það lengur að þeir búið að henda þeim út og svo er þetta gagnslaus stofnun sem að er að leita sér að hlutverki getur ekki gert okkur skapaðan hlut og hérna Alþjóðabankinn og Alþjóðagjaldur sem er að búa til skrár yfir tjón og samin þetta, þetta kemur reglilega út það ekki langt síðan kom út stort og mikið plagg tjón í Úkraínu og hvaða kostaði og þetta stofnunni sem líka hafa getu alþjóðmakinn hefur getu bæði til að vinna með enga geranum og ofinbera geranum með uppbyggingu fjárfestingabanki Evrópu sem er banki Evrópusambandsins hefur tölut mikla getu að byggja upp lönd reynsla því að byggja upp lönd sem er fyrir Sovjetlýðveldi eins og Ísland, Lettland og Litáen það hefur verið að þetta eru stofnunni sem að geta þetta og er að gera þetta, svo bara allt einu ákveður Ísland bara því það var svo mikið að peningum og ríkisfjármálin eru ekki skipta neinu máli lengur þetta eigða bara endalaust og hérna í alls konar hluti og 2 miljardar þarna þetta eru 2 miljónir að kvöld Grindvíking ef við hefum átt þessu peninga núna í eitthvað sem ég er alveg ánægð með það að Ísland er að eigða peningum í eitthvað sem eitthvað vit í og ofnbyrðu fé en við varst þetta ekki gálegt og þetta er náttúrulega ákveðin hræsni að tjónaskrá
fyrir Úkraínu að telja upp hvert einasta snitti sem hefur þarf hefur skemmst sem aðra stofnanir eru reyndar að gera þegar og við erum að borgi það líka því við borgum okkar hlut í Alþjóðabankanum en það ekki gert fyrir hitt landið og maður finnur ekki sko hjá stjórnvöldum hér á landi nýja vesturlöndum neina samúð með fólkinu á gasasvæðinu neitt líkt því sem að maður finnur með úkrænumenn og er það af því að úkrænumenn eru evrópumenn einhverju leiti að stofni til en hittur arabar, hver er ástæða fyrir þetta var svo annar Íbrahim var að spyrja þetta fólk líka, þetta ekki subhumans þetta fólk og þetta konur og börn og menn, það er ekki hans kallaði með we have thrown away our humanity veist, bara okkar sko við erum að henda frá okkur öllum mannulegum sjónamum gagnvart þessu fólki og þetta gengur þetta er þetta yfirgengilegt fyrir aðra og í Asíu það sem hefur gefið í stríð síðan 79 þeim hefur tekist og þar eru múslíma líka og þar eru kristnir og þar eru búttatrúar og kommunistar allavega sem er ekki til ekki trúabröðum sem að geta unnið saman en þarna er þetta svona ástandið og það ekkert verið að vinna í þessum neitt alveg það þarf alveg þess að ná tökum á þessu gasamáli og þessu málum palestinumanna það þarf bara alþjóða samfélagi í heild sín að taka að þessu, koma að þessu máli þetta er svo stórt mál en það er ekki eins og við komið á byrjunarreitt til þess að geta gert það nei við höfum ekki stórt það er engin merki þess að það sé að fara í gang nei og það er heldur engin vilji fyrir því í Ísrael við vorum að tala um Netanyá ef við tekur ríkisstjórninu eins og í dag í ríkisstjórninni, þeir eru ekkert með það markmið að búa til eitthvað tveggjaríkja lausn. Þeir eru með það markmið að íta þeim sem eru á gasasvæðinu, út af svæðinu, inn í ekkert land, rekja fólki í burtu og loka svo landamærunum og breyta svo gasasvæðinu í eitthvað stór Ísrael, hluta stór Ísrael. Sama með Vesturbakkan, rekja fólki af Vesturbakkanum inn í hérna, Jórdaníu og loka svo landamærunum. Það er bara laus við þetta lið. Men þeir geta ekki, ef þú ætlar að stofna stór Ísrael með þessu fólk innanborðs, þá er þetta fólk komið í meiri hluta ef þetta á að vera lýðræðisríki meiri hluta í þessu lýðræðisríki og þá eru ísraelski gyðingar komnir í minni hluta og þeir ætla ekki að reka aðskilnaðastefnu eða ætla að reka lýðræðisríki eins og Bandaríkin vilja að Vesturlönd, þá er ekki hægt þeir eru komnir í minni hluta og þá er eina lausnin að annarkvæmt að reka vera með aðskilnaðastefnu eða að losna við þetta fólk Þetta finnst mér mjög vafasamt að Vesturlönd í staðan fyrir að reyna að leysa málið og fólkið á heima þarna og leifa að hjálpa því að búa lífi sín landi, en þess að við viljum búa í okkar landi, að vera að sækja það og reykja það í burt og stuðla að því að það fari á svæðinu. Vist það mjög vafasamt. Mm. Þetta er náttúrulega alveg skelvingar ástand sem þarna er og eins og hann var að, og við stöndum eiginlega ráðalaus frammi fyrir þessu. Mm. Þetta er sláttur. En Íslands stjórnum það var svona skottast á eftir Bandaríkjunum í þessu, þannig að við höfum svona meir og minna verið að ja, gefa svona grænt ljós á aðgerðir Ísraels. Við höfum náttúrulega ekki verið að senda sko, þeir sem skaffa vopnin í þetta er Washington og Bandaríkin. Mm. Við höfum ekki verið að senda þeim vopn, en mér hefði fundist að sko... En við höfum ekki verið að með afstöðu, skýra afstöðu gegn þessu? Nei, við höfum ekki, eins og ég var að segja, við höfum allavega ekki sínt neinas líka, þá er ég þarf um stjórnvöld. Einstaklingar á Íslandi. Margir einstaklingar og hópar hafa mikla samúð með palestínumönnum. Það sést bara í skoðanum hvernig að mikill meiri hluti í Íslendinga sem að hafa hérna, samúð með málstaða palestínu. Já, ég eins og ofta höfum verið að tala saman að gera greinamun á þjóðinni og síðan stjórnvöldum. En stjórnvöld hafa hins vegar ekki tala skýrt og hérna að mínu dómi og ekki fara í gripi til neittnara aðgerða svipara eins og þeim til að styðja málstað á Úkraínu og það finnst mér ekki vera mikið sóma af því. Svona leið af því að er því fundin ykkur friðarleið að það náttúrulega er ólíklegt að Bandaríkjamenn búana til að það veri frekar að það veri ykkur svona þrýstingur annars staðar frá. Maður gæti talið að þetta væri verkefni sem að Evrópa ætti að stíga inn í þetta mál og fara að þrýsta á vopnahlé og að það verði hafnar einhver umræður eitthvað ástand sem að gæti mögulega orðið varanlegt sem myndi tryggja varanlega frið. Þetta nú í tungarði hérna Evrópu og miklu meira öryggismál fyrir Evrópu heldur en Bandaríkin kannski. En það er eins og Evrópa sé án forustu. Já, það er engir fóristumenn í Evrópu. Það var hérna áður fyrir að við vorum með Angelu Merkel sem var svona allavega hafði gætt haft fóristum einhver mál. Mm. En það var ofta ekki á hann að hlusta.
til dæmis hún varaði mjög við stækk að Úkraínu færi inn í NATO og sagði að þetta veri bara jafngildi stríðsyfirlýsingu. Mm. Hún þekkti alveg Putin og hún vissi alveg, hún sagði þetta bara, jafngildi þetta bara því stríð. Mm. Og hún svo fór hún ekki bara út af Putin, heldur bara út af því hvernig rússar skilgreina sína öryggisagsmunni, þannig að það var ykkur annar en Putin að þá hefði kannski staðan verið svo sama. Algjörlega, mm. vegna þess að William Burns, þarna forstjóri leyniþjónustu Bandaríkjanna, sem er núna, var sendiherra Bandaríkjanna 2008 þetta var gert í Moskvu og hann kannaði þetta mjög ítarlega stjórnmálamenn og diplomata og komst að þeirri niðurstöðu að þetta veri, hann sagði ekki að fundið einn einasta diplomat eða stjórnmálamann sem væri sáttur við að Úkraína færi inn í NATO og hann talaði um það í bréfi til Kondoleezzu Rice sem the brightest of red lines. Mm. Þannig það alveg á hreinu en það einhver forystumenn Olaf Scholz mjög veikur forystumaður og að sögulegum ástæðum eiga þjóðverjar mjög erfitt með að beita sér gegn Ísrael mm. vegna bara helfararinnar. Þeir eiga mjög erfitt með að segja það sem þeir eiga mjög erfitt með að beita sér og þá það Frakkland og þá ertu með Macron sem vill senda NATO her inn í Úkraínu mm. og farin að vinda byrta myndir að sér að boksa til að sína það hvað hann sé sterkur leiðtogi því að var draumur hans þegar Merkel fór frá sem var svona leiðtogi í Evrópu og fór frá hætti eftir langa stjórnarsetu og þá kemur veikur kanslari Þýskalands Olaf Scholz sem að getur, veit ekki hvað fótinn á að stíga og hérna og síðan kemur, og þá alltaf Macron að verða ykkur svona forystumaður. Mm. Áður en að þetta gerist var hann búin að lýsa því yfir að NATO veri heiladaut mm. fyrir Úkraínustríðið. Það veri heiladaut stofnun, ónýtt mm. og þessi stofna Evrópu hér. Það veri engin sammálanum um þetta mm. og þá var náttúrulega Pólland, Estland, Lettland og Litvánsi lönd sem treyst ekki frökkum og treyst ekki þjóðverjum og treysta blindandi á NATO þó að við viti það alveg að handa með hotni núna og hefur verið, við getum Trump orðið forseti sem hefur engan áhuga því að verja þessu land ekki engan sérstakan áhuga því að, og veit kannski ekki sinni, sko, hann, það, John Bolton segir að Trump hafa haldið að Finnland væri í Rússlandi segir hann sko en ég meina sko þannig að Evrópa er ekki neittni, það er engin forusta í Evrópu eins og Evrópa að fara ábáslega illa út úr þessu sérstaklega út úr Úkraínu stríðinu en líka stríðinu á Gaza vegna þess að ef þess að flutningaleiðir verða erfiðar rauðahafið eins og þegar eru orðið og verða ennþá erfiðari þá mun kostnaðarhækkunin bitna mest á Evrópu, minna á Bandaríkjunum. Mm. Þannig að Evrópa, það engin forusta í Evrópu lengur og eins og heimurinn orðin, þú ert að tala Kína og Bandaríkin ríkasta landið og svo Kína og svo Rússland. Þá allt í Evrópu svo lítið í samanburðinum. Ég vil Þýskaland. Í Þýskaland þarf að fara ekki með gríðanlega mikla kreppu eins og þú veist í efnahagsmálum. Þeirra uppgangur byggðist að voru miklu leitt ekki bara á því að fá ódýrt vinnu að frá austur Evrópu eins og Úkraínu. Fólk er tilbúið að vinna ólöglega fyrir litla peninga. Þeir fengu það með 11 milljónir Úkraínu með flúðu þarna frá á 30 ára tímabili frá hellu Sovjetríkjanna. En ef að staðan er svo að út frá sjónarhóli Biden að þá skiptir ekki máli það er jafn slæmt hérna dú og dónt eins og sagt er að hérna hann eiginlega getur ekki fundin inn að leið. Evrópa getur ekki heldur. Hvað hérna Já, hann er hvað gæti orðið til þess að það yrði farið að leita að einhverri leið til friðar í Palestínu? Ég sé enga leið. Ég meina, ég held að sé sko, eina landi sem Ísrael hlusta eitthvað á eru Bandaríkin og Ísraelar hafa ekkit farið þeir líta svo að þeirra þjóðar eru ekki sé í hættu út af hérna Gasasvæðinu og Vesturbakkanum að það sé ekki hægt að tryggja öryggi Ísraels með Palestínum en þarna inni, nema að stofna stór Ísrael og En svo hugmynd, hún nýtur sko einskis stuðnings í heiminum. Hver? Svo hugmynd að Ísraelsmenn fái bara að henda palestínumenn út úr ríkinu og stopna stór Ísrael án palestínumanna. Nei, en það spurningin hver á að stoppa það af. Bandaríkin náttúrulega geta stoppað þetta með því að hætta að skaffa Ísraelsmennum fjárhagsstuðning og vopn. Mm. Gætu gert það, en það er ekkit sem mennti sem muni gera það. Og einu veiku leiðtogar Evrópu munu bara láta það yfir sig ganga. Ef þetta verður þróuninn að þá bara ganga milli bóls og höfðus á palestínumönnum, að þá er Evrópa svo veik að hún mun bara þurfa að setja sig við það. Já, eina landi sem gæti stoppað, Evrópa er ekki að senda mikið að vopnum til, eða senda vopn til gasasvæðisins.
eftir Ísrael til þess að standa í þessu stríði við palestínumenn. Það eru Bandaríkin. Já, ég er bara en Evrópa getur ekki Nei. Lagt Bandaríkjamönnum stóli fyrir dyrnar og sagt að þau verði að stoppa þetta því að þetta sé bara óbærilegt ástand. Það er ekki hægt að horfa upp á þjóðamorð bara dag eftir dag, hans að það sko, sé neitt gert í því. Nei, ekki nema þjóðir, Evrópa og Asíu þjóðir og aðilar fara að þrýsta mjög mikið á Bandaríkin og Bandaríkin breyðist við því. Ég hef ekki séð það, ég meina upp á, sko, það eru kostningar í Bandaríkinum í nóvember og Biden þarf að fjármagna þessar kostningar og þannig að hann er, eins og ég var að segja, hann er milli steins og sleggi, annars vera að geta að fara í forsetakostningar og unni þær og haft fjármagn til þess. Á hina hliðina er þetta að, hérna, að mörgum í bandaríkjamanum, þar á meðal mörgum bandarískum gyðingum. Ég farið að blöska algjörlega ástandi. Mm. Ég meina, ég nefndi bara manni sem þú kannast örugglega við Jeffrey Sachs sem er bandarískur gyðingur. Það er engin harðorðar í steptu bandaríkjana á þessu svæði heldur en hann og hann er ekki skiljur að palestina, hann er geðingur þannig að þetta Ísraeli lobby er mjög öflug þannig að ég sé ekki fyrir mér enga lausna á þessu eins og við hefum talað við vitum að þetta búið að vera að vinna að þessu svona on and off eða fram og tilbaka síðan 1975 og Jimmy Carter var forseti eða sent á sjöunda áratugnum miðjum og senda sjöðu áratum og það hefur ekki fundist niður lausn þessu og við erum ennþá fjærri lausn núna. Það verðum fjærri því heldur en á tímum Jimmy Carter. Já, vegna það er bara landtakanir og svo mikil. Mm. Sko á þessum tíma þegar að Jimmy Carter fosti, þá réðu hérna voru Ísraelsmenn með miklu stærri hluta Vesturbakkas heldur en erum við núna. Það hefur verið að þrengja þeim og stefnan er að, sem sagt, að búa til eitt stór Ísrael. Mm. Og að stiðviðbótar að við það að landið að færast í átt pólitískt til með lengra til hægri og meira í átt af öfgum en við erum að horfa á mjög slæma stöðu og þetta er eiginlega ríki sem að við styðjum Já sko allavega við höfum ekki talan í stjórnvöld hér hafa ekki talan í skýrt um það þessar hörmungar sem hann er að gera eins og þeim bæri að gera raumlega ef það eru þjóðamorð í gangi heiminu þá ber þeir að standa upp já, meina, siðferðilega ber okkur að gera það þetta er eins og út að segja þetta er algjörlega óþólandi staða sem er komin upp en ég meina, eins og segja, það er ekki það er eitthvað 16 miljoni gýðinga í heiminu, það er alls ekki þannig að allir gýðingar eins og ég var að benda á Jeffrey Sachs sem er bandarísku gýðingur talar harðast gaggrínir í Ísraels og talar en okkur sem ég veit en allavega innan Ísraels virðist ekki vera neitt vilji fyrir þessu og þú varst að benda losna við netan í áhand og ég er sammála því að hann er öfgamaður en það eru bara aðilar sem sitja í kringum hann í ríkisstjórnarborði sem eru ennþá öfgafyllir en hann og þannig þetta er svona en spurningin svo eru bandaríkjamenn tilbúnir að segja nú við ætlum að hætta, nú fáum við ekki meira í fjárhagsaðstoð og þið fáum við ekki meira vopnum ef að það gerist, þá getur það breytingar en ég sé en það er eiginlega ómögulegt fyrir bandarískan stjórnmálamann að leggja þessa kosti fram já, ég meina við erum eftir að sjá hvað Biden gerir, hann er greinlega farin að ókyrrast og sama með Blinken sem náttúrulega er utanríkisráðherra hans að þeir eru fættur að ókyrrast og þeir sjá náttúrulega fram á það að sjá fram á mjög erfiða kostningar og þeir eru eftir að sjá það bara næstu mánuð hvað gerist inn í Evrópu er síðan stríð og í Úkraínu það eru fáir sem að halda því fram að það sé einhverja líkur á því að Úkraínumenn vinni þar hernaði sigur það frekar á því að stríðskæfan hafi snúist með rússum og þeir geti svona brotið undir sig einhvern hluta, stærri hluta af eystri hluta Úkraínu. Það er svona líklegri þróun. Evrópuríkin eru í svona, eftir að hérna, bandaríkjamenn eiginlega hafa dregið úr stuðningi, það geti ekki afgreitt hann í gegnum þingið. Og þá eiginlega til þess að halda við stuðningi við Úkraínu, þá þurfa Evrópumenn að gera eitthvað og á sama tíma er mikil umræða í mörguríkjum Evrópu að auka hernarútgjöld og fara eiginlega, já, ég veit ekki hvernig að orða það, bara hervæða Evrópu. Já, já. Já, það er náttúrulega sko, það er alveg ljóst að, það virðist fyrir alveg ljóst núna að rússar hafa yfirhandina varandi hernað já. Og þeir eru náttúrulega með gríðilega með vopnabirðir frá fyrir Sovjetríkjunum og svo hafa þeir fengið aðstof frá Íran og Norður Kóreu þannig að þeir eru
þeir, og þeir eru að sækja fram og þeir eru byrjað að auka mjög herðgagna framleiðslu sína, þeir eru framleiða miklu meira vopnum heldur en hérna, Evrópa og Bandaríkin. Já, þeir eru konni með hagkerfi sitt í svona hernaðargýr og hafa haldið í sínu verksmiðum sem Vesturlönd hafa ekki gert. Vesturlönd heldur það eins og Evrópa verið búið að finna upp ykkur að töfra formúlu þannig að það er aldrei aftur stríð í Evrópu heldur það og hafa trassað að bæði í hefðbundum vopnum svo líka kjarnorkuvopnum trassað að þróa þau og sem rússar hafa hins vegar gert og rússar eru með þess að tala um að setja kjarnorkuvopnum í geymin og getur tekið allt rafmagnið að Bandaríkjunum með þeim en allavega við erum komin í þá stöðu að að Úkraínumenn er í vörn Evrópa getur fyllt eitthvað að þessu skarðin er takmarkað ég meni við sjáum að Þjóðverjar og Frakkar og Norðurlönd í Danmörk og Finnland hafa verið að koma með eitthvað að vopnum þarna inn. Ég held að það skipti ekkit svo miklu máli. Það sem myndum að gera bara er það að þetta þýðir að stríðið dregst eitthvað á langin. Það eru voðalega litlar horfur um að það myndi skipta miklu sköpum að því vopnin ekki til sem að þarf og svo bara er ekki heraflinn til. Þú veist ekki með mannafla í Úkraínu þess að standa í þessu mikið lengur. En þá vakna hins vegar spurningar um ákveðna þjóðarleiðtoga sem hafa verið að tala um það að fara að senda NATO hermenn þarna inn. Eins og Macron og til dæmis forseti Íslands og ég held að Eystrasaltsríkin, Ísland, Lettland og Litáen séu öll tala um það að ég vil að senda hermenn þarna inn. Og það er að hættulegt að þetta eru lönd sem að sögulegum ástæðum að mikið hatur samband við Rússland vegna þess hvernig farin með þau þessu lönd á þegar þú í setni heimstyrlutinni fólk flutti Síberíu í þrælabúðir og allavega en þetta er mjög hættulegt fyrir okkur við erum í varnabandalagi í NATO það sem er svona Article 5 garantí og ákveðin þetta er svona samtryggingakerfi og löndir er að hjálpa hvert öðru ef ákveðin löndir farin að tala það að senda hermenn þarna inn aðeins að taka tillit afleiðingarna fyrir aðra og þegar þau eru komin inn í svona varnabandal það er vandfari með það og maður skilur ekki, þetta er alveg ekki þessi hugmynd bakgrunn alveg gjörsamlega fáránleg. Hann hefði ásett að NATO væri heiladött, það væri ekki að treysta Bandaríkjunum, er að stofna Evrópu hér, það var ekki undirtektur það, en núna vill hann fara í þetta og hann er náttúrulega að reyna að sýna fram á það að hann sé leitu í Evrópu. En Evrópa vill ekki hafa hann sem leitu á það. Það er ekki bara þessi mál sem þú búin að tína upp, hann bóra eins og til Kína og var með einhverja svona sérlínu þar og það hlustar eiginlega enginn í Evrópu á Macron. Nei, hann hefur ekki náð hljómgrunni og hann hefur ekki náð því að verða þessi leiðtogi í Evrópu sem að hann vill, en hann er samt með þessa hugmyndur, hann hefur einhverjar kannski undirtektir hjá Eystrasaltsríkjunum. Eitthvað að senda NATO hermenn inn, hins vegar vilja þeir ekki treysta á Frakkland í varandi Evrópu her, þeir vilja það ekki. En ég held að sum löndi þetta í nágrunni, sem var hann átt að sjá því að Úkraínumenn er í fyrsta lagin tapastriðinu og númer tvö að þó að þeir fái vopn sem er ekki til að þá hafa ekki hermenn heldur til þess að berjast og vinnast sigur í stríðinu þannig að fólk er smátt og smátt að átta sig á þessu og hérna og þetta er eitt af því sem var líka lítur að vera mikill hlöðavirku fyrir Bandaríkin að hérna að það var við áttum að trúa því að þeir hefðu hernaðlega yfirburði og tæknileg yfirburði sem myndi leiða til sigurs hernaður ákefð Úkraínumanna með vestrænni vopnum myndu tryggja sigur það var okkur sagt fyrir tveimur árum já. En og það hefur ekki gengið og rússneski herinn væri ónýtur og en, þetta er náttúrulega og að Pútin væri veikur heima fyrir og myndi hugsanlega falla já, hann áttúrulega bara að deyja, bara hverjum deyji já, þetta verður mann að lesa í það að maður er með bólnar hendur og svona fólk getur rifið þetta upp í huganum en það var líka sagt að sko viðskipta þinganir vesturveldana væri svo harðar að Rússland myndi kóðna niður Þetta er allt saman svo mikið þvæla eins og þú veist með þess að viðskipta þvinganir. En það er svolítið alvarlegt ef að það sem að sko stjórnvöld í á vesturveldunum segja og tala öll einum rómi. Já. Ekki þetta því gengur eftir. Það lítur að vera vandamál hérna á í eitthvað heimsluta. Ef að sko forustan í okkar heimsluta aldrei getur haft svona rangt fyrir sér. Aldrei að vanda, aldrei hérna vannmeta svo ég tali nú bara aldrei að vannmeta völd vitlýsinga í stórum hóp, sko. Ég segi svona, ég er ekki að setja sér allt sem að vitlýsingar, en það er allavega, þetta er margt af því sem að er ákvarðan sem eru teknar eru alveg fáránlegar, til dæmis sem við viðskipta þingarnar, það er verið að flytja olíu frá Indlandi til Evrópu, til rússnesku olíu. Og svo er sett viðskipta þvinganir á hérna að rússar geti ekki keift Mercedes-Benz og BMW fína bíla frá hérna
frá Þýskalandi og svo allt í hennu sérðu innflutningi gegnum til Rússlands í gegnum Kirgistan vaksum mörg 100% eða Kazakstan. Nei. Þeir fara fram hjá þessu öllu saman. Og svo nú að fara það ekki bara þeir, heldur Evrópumenn líka. Það eru Evrópumenn sem eru að flytja út bílana og það eru Evrópumenn sem eru að kaupa olíuna. Það bara fara allir fram hjá þessu. Já, þeir eru alltaf að fá hagsmun af því. Þetta eru aðila sem eru að reka fyrirtæki. Mm. Og Þýskaland í mjög vondri stöðu. Þeir höfðu samkeppnisforskot Þýskalands í innaði byggðist að miklu leyti á ódýrum hráefnum aðila gasi og olíu og ódýrum hráefnum frá Rússlandi. Nú það horfið og Þýskaland komið í alveg svakalega slæma stöðu. Nei, hagkerfið að minnka. Og já, já, og þessi fyrirtæki þau finna leiðir í samvinnu við sína viðskiptavinni til að koma sínum vörum áfram og fá peninga sem þau vilja fá til að geta haldið þau eru á samkeppnismarkaði og rússarnir finna leiðir og þeir hafa bandamenn sem að vill nú bara svo til að sko, ég meina, við erum að tala Vesturlönd er ekki nema 10% af heiminum, mannkyninu og þannig að sko að 10% af mannkyninu geti haldið upp í viðskiptavingunum þegar að 90% af mannkyninu eru að vinna með rússum. Ég meina alveg flest að þjóðir eru ekki meina að viðskiptafingar eru rússum. Heldur að sé í þessu svona eitthvað svona ofmat vesturveldana og eigin mátt og áhrif? Ja, það er alveg ljóst að það hafi verið gerð alveg skelfilega slæm mistök. Þessi viðskiptafingarnir þar er ekki að býta og... Heldur að upphaflega hafi verið trú manna að það væri hægt að fá megin þorra ríkja í heiminum til þess að taka þátt í þessu? Já, sko, það hafa kannski flest lönd í heiminum að fordæmpið að allavega styðja ekki stríðið í Úkraínu. En þegar að kemur að viðskiptum, að þá held ég að sé mörg lönd búin átt að segja því að viðskiptaþinganir það duga ekki, það borgar sig að semja. En þegar að koma Úkraínu, þá var einhvern veginn hugmyndin svo, það er alltaf sagan þessi, sko. Þegar að í seinni heimstyrjöldinni, þá reyndi Chamberlain að semja við Hitler. Það tókst ekki. Chamberlain var frekar veikur karakter og, hann, og Hitler var ófyrirleitin og hann náði ekki samningum. Og þá er aðferðin svo, þá á aldrei að semja í alþjóða samskiptum. Aldrei. Að því þetta við setnaðist þarna, þá á aldrei að semja út alltaf að beita vopnum eða þvingunum. Og þá fer heimurinn úr þessum fasa. Eftir setni heimstyrkt þá var heimurinn fór í það fasa. Aflétta þvingunum, minka tolla, afnema kvóta, auka frjálsviðskipti, auka samvinnu milli þjóða, alþjóðabankinn, alþjóðagjaldeyrissjóðinn stofnuð og svo GATT og sem verður síðan alþjóðaviðskiptastofnunin. Þarna er sko þarna er uppbygging í heiminum, meiri viðskipti. Kína sóttu Bretton Woods-fundin og líka Rússland eða Sovjetríkin á þeim tíma. Þarna voru þjóðirnar að vinna saman og verður að útvíkka það. Við erum komin í alveg gagnstæðan fasa núna. Það sem allir eru að berja, eru að myndast blokkir sem eru að berjast gegn hver annari og reyna að valda sem mestu tjóni gegn hver annari. Já. Við erum í þeim heimi í dag. Já. Og hann vefur upp á sig. Það er erfitt að sjá svona hvert stríði í Úkraínu muni fara. Það er ekkert að fara, það er bara mun valla þetta áfram og ég veit ekki nema ef að Trump kemst í valda og bara dregur endanlega tilbaka stuðning sinn stuðning Bandaríkjanna við Úkraínu að þá er náttúrulega ill staða í Evrópu. Þegar ég hugsa um Úkraínu, þetta mér oft í hug sko orð Henry Kissinger dó nýlega 100 ára gamall. Hann sagði to be an enemy of the United States is dangerous. Það er hættulegt að vera óvinur Bandaríkjanna. To be a friend of the United States is fatal. Það er að segja að vera vinur Bandaríkjanna er banvænt. Og Bandaríkin fara þarna inn og eru að aðstoða Úkraínu, vilja aðstoða Úkraínu með því að hleypa þeim inn í NATO og Evrópusambandi vill hleypa inn í Evrópusambandi og láta að hafa aðkonga frjálsum markað að koma inn í Evrópusambandi og uppbyggingu þær í gegn. Þetta er bara framkvallað eitthvað sem að ferli sem er núna búið að tæta Úkraínu sundur og ég eins og þetta benda það er þegar svona stríður byrjuð, það er svo erfitt að slökka á þessu, það er svo erfitt að draga þetta tilbaka. Deilurnar, það er svo flóknar deilur, út með deilur um land, út með deilur um stöðurlandsins, alþjóðasamfélaginu, Evrópusambandið, NATO, út með deilur út af stríðsskaðabót og nú hefur verið að taka trúst að gjaldeyrisvara forða af Rússlandi út af þessu máli. Þú ert komin í slæman fas og það er mjög erfitt að brjótast út úr þessu og svo erum við líka komnir í þetta í Miðausturlöndum og við getum lett líka í þess svipum fasa og kannski ennverri í Asi áður langt líður Suður Kína haf og Taiwan og það er alltaf sama lausnin það á ekki að ræða við aðila það á ekki að semja við aðila
þú ert að beita vopnavaldi og þú helst að hafa fullkomnustu vopni, það er lausnin. Það er alltaf svarið og það, ef við, á meðan þetta er svona, þá verður við í þeirri stöðu að, hérna, að heimurinn mun bara fara vestna, þetta á eftir að vestna, en ekki lagast. Það er ekki verið að reyna að leita lausna og það er það sem að, og það er líka annað í þessu dæmi að þegar að sko frá því að falli Sovjetríkjana 91 alveg svona haldið Trumpurðu fósti, þá er stefnan í Bandaríkjunum að halda góðum samskiptum í Kína og verið miklum viðskiptum í Kína. Mm. Svo snýst þetta við, þetta gerist eiginlega þegar Kína fyrir að nálgast á jafnfyrirskengi að vera jafnstórt hækir á Bandaríkjunum og svo verið það starra og þá kippir Trumpa sér hendinni og vill taka viðskipta þvinganir og bara stríð við Kínverja og reyna að vinda ofan hægja og hagvist í Kína og svo heldur Biden þessu áfram ég vil ennþá harðari heldur Trump var og það komið þessi neikvæða afstæða sko, í stað fyrir að eins og Bandaríkin hjálpuðu til að byggja Kína upp bara Bandaríkastofnar og Alþjóðabankinn alþjóðagjaldur sem hjálpaði Kína verða það sem það er þeir tóku kommunistaríki sem voru með óreltan áætla búskap frá Sovjetríkjunum tóku þetta og breyttu þessu í markaðsagkerfi en heldu áfram með þeir halda áfram með einsflokkskerfi þá voru Bandaríkastofnar þá voru Bandaríkin svokallað engagement policy sem gerði þetta en svo þegar menn sjá það ok hann kominn keppinautur sem getur bara sterkari en við Og þegar landið eru stærra hagfræði, efnaðslega stærra, þá verður það hérna leið mögulegan því að verða mjög miklu öflugra herveldi sem það er kannski að verða eða er orðið. Og þá erum við komin bara með slagsmál í stað samvinnu þegar maður voru að vinna saman og Bandaríkin voru að vinna með Kína, byggja Kína upp. Engagement policy. Í staðan fyrir að vinna svona saman, þá eru menn komnir í slagsmál og þess að óttin við það að Kína verið stærra og sterkara, þá verður að vinda ávanhagkerinu. Þetta verður aldrei gert nefnir með átökum. Mm. Og svo náttúrulega er annað sem hefur gert og það að því sem var alveg sérstaklega heimskulegt fyrir Bandaríkin, fyrir hagsmunir Bandaríkina, var að íta rússum svona í fangi á Kínverjum. Því að sko Henry Kissinger, ég nefndi hann áðan, hvers vegna opnaði hann fyrir samskipti við Kína? Hann sá það þegar Richard Nixon var fósitt og hann var fyrst við að örgisrákjafa Bandaríkina og svo utaríkisráðherra. Og hann sá það að þetta myndi aldrei ganga að, fyrir Bandaríkin að veri svona baráttu við Sovjetríkin og vera líka með Kína á bakinu. Mm. Og það var stóra ákvörðin af þeim tíma bara að því að Bandaríkin náttúrulega hötuðu kommunista en að opna samskipti við Kína og fara í bullandi viðskipti við Kína á þessum tíma að því hann taldi að vera of erfitt að vera með átök við bæði. Nú er endi stjórnmálamenn Bandaríkin hafi ekki búið í gæfu til þess að sjá það að vera í stríði við Kína hvort þó sé viðskipt og efnastríð, ekki raunverulega hertalistríð, ekki ennþá, og vera líka með rússa móti sér sem að síðan hafa svo mikil áhrif á Evrópu og eiga allir sér kjarnokuvopn og sennir eru með þróaðara kjarnokuvopna búið heldur í Bandaríkin. Ég var að hlusta ég var að hlusta á fyrirverandi æsta yfirmann NATO Wesley Clark nýlega sem að hann var að tala kjarnokuvopnin og þá var hann að tala það á tímabili Ronald Reagan, þá hættu Bandaríkin að þróa sér kjarnokuvopn, það dróu mjög úr því 83, en rússar heldur því áfram og rússar eru í hefbundum vopnum og sennilega með það sem hann var að segja fjörastjörnum general að þeir eru rússar verið líka komið lengra í kjarnokuvopnum að vera konum við þá á móti sér þetta er, og svo bara líka viðskiptalega séð mjög slæmt að það skildi hafa gerst og hérna og þannig að Bandaríkin eiga í vöka verja svo nú nýlega, þú varst þannig að saminni þegar hvernig er á hann að Bandaríkin menn fóru úr Japanin með þegar öryggisra á saminni þegar að banna kjarnokuvopn í geimnum Rússar eru að fara í stað með kjarnokuvopn í geimnum hvað getur þær gert, hans að Wesley Clark sem sagði hersöðingi sem ég man eftir því að þegar ég var aðstofa með utanríkisráðherra þá var hann æðst yfir með NATO ég fór á NATO fundi nokkru sinnum og ég sá þennan mann og hann kom, hérna, örgulega komið til Íslands líka ég myndi það að þeir getur bara slegið út það sem er kallað energígrind í Bandaríkjunum með þessum vopnum þeir getur með þessum kjarnokuvopnum sem er komin í geimi ég hef ekki tækni þekkingu á þessu sviði sjálfu alls ekki en hann var að segja þetta þetta er maður sem að fjörastjörnu general er æsti hérna hersöðingin þú færði ekki, kemst ekki lengra og hann var yfirmaður æsti hersfólkinn NATO á sínu tíma þannig að sko að vera með bæði þessi lönd á móti sér í hérna eins og heiminn í dag er mjög erfitt og þegar NATO er stopnað þá eru Bandaríkin
40% af heimsækjarinu, eitthvað svo 40-45%, núna innan við 20%. Og þú ert ekki lengur ráðandi, það komin per competitor sem svo þetta jafningi sem Kína, þá verður þetta allt miklu hættulegra og ef menn ætla að beita vopnum við þessar aðstæður sem leysa vandamál, þá verður útkoma svona. En gerist það ekki líka þegar að svona alþjóða samskiptin breytast og verða vopnvæddari að það eiginlega dregur fram styrkur Rússlands sem var kannski ekkert svo stórt hagkerfi í samanburði við Kína og Bandaríkin mest hráefnis framleiðsla sem er sendur landi en þegar þú ert komin í svona ástand sem er bara hernaður og að þá kemur ljós og hérna, styrkur Rússlands sem er kjarnorkuvopnabúrið gerðan til hernaðar framleiðslu og annars slíkt þannig að Rússland er kannski sko sterkara á svona í alþjóða stjórnmálunum í dag heldur að voru kannski fyrir 3 árum. Engin spurning. Ég meina sko Rússland sem hagkerfi. En átti ekki tryggsið að vera veikja Rússland? Sko sem að hagkerfi auðvitað náttúrulega margt að, sem að gerast í Rússlandi í framleiðslu í okkur gráu að svörtu svæði sem við kannski en við hefði, ég tek hvað frá alþjóðagjaldri sjón, þá Rússland ekki næstu því að stórt hagkerfi eins og Bandaríkin eða Kína en þeir eru reiknað að vera bara starfi Ítalíu. Já, það er svona 4-5 árum. Það hefur verið nefnt en það þarf að muna það að þeir eiga kjarnorkuvopnabúr sem sennilega stærsta eða næstast í heimi. Já, því að núna allt ínur það orðið svo yfirgnæfandi styrkur að það skipta miklu meira máli heldur nefnastlegu styrkur. Svo eiga þeir auðlindir sem eru sennilega þeir mestu í heimi sem að þeir geta og þar á meðra norðurslóðum og hérna Þannig að það líka, svo náttúrulega eins og við vitum, með svo kvöldu Budapest með Amarandum, Budapest samkomalagi 1994 sem bara Bill Clinton beitti sér fyrir, þá var ákveðið að öll kjarnorkuvopn Úkraínu færu til Rússlands og í dag er það viðurkennt sem mistök af því að það Norður-Kóreu til dæmis á nokkur kjarnorkuvopn og það nótis að enginn vill koma þangað inn, koma nálægt þeim. En Úkraína lét þetta af hendi þá Bill Clinton sem barðist fyrir þessu og hann hefur viðurkennt nýlega að sendir hann hefur jafnvel gengið svo langt að segja að þessi sér að kenna að hann samfærði Kutsma forseta Úkraína að láta sig vopna hendi þessi sér að kenna þetta stríð sé í gangi núna Bill Clinton fyrirverandi forseti Bandaríkjanna Kjarnavorn hefði getað orðið grundvöllur að sjálfstæði Úkraínu Já ég meina sko hefðu Rússar ráðist inn í Úkraínu með ef þeir hefðu vita að þeir voru með kjarnorkuvopn Ég ætla að efast það frekar en að Bandaríkin eða Suður-Kóru að ráðast í Norður-Kóru. Svo náttúrulega þetta með NATO-ævintýrið í Búkarest apríl 2008 að fara inn í að segja Úkraína sé að fara inn í NATO. Ef, segjum svo að þeir hefðu verið tilbúinu bara í næstu nokkrum vikum eða tveimur mánuðum að setja Úkraína inn í NATO. Segjum það að George W. Bush sem ítti þessu gegn í algjöru óþökk bæði þjóðveri á frakka Ef hann hefði getað sér bara að ok, ég fæ þetta kommuniké samþykkt með þessu orðalagi, Úkraína og Georgia will become members of NATO, vil ég verði aðilar NATO, ef hann hefði fengið það gegn og svo bara komið Úkraína í NATO bara eftir svona nokkra vikur. En hann gat það ekkert og það var alveg vita, það myndi ekkert vera því að það þarf NATO, það þarf að hafa samþykki allra þjóða, það var lágalega fyrir að það voru þjóða sem allir þessu alls ekki samþykki, það kemur ekki til greina og þjóðverjar voru á þessum tíma í miklum plönum um viðskipti við Rússa og vildu alls ekki gera þetta og hann var ekki takt, þessi Úkraína skilin eftir í snörinni og 16 og síðar Úkraína ekki komin í NATO, það var engin samstæð þetta. Þannig þetta var náttúrulega alveg óskaplega, óvarlega farið að gera þetta og að því að ef Úkraína hefði farið inn í NATO, segjum bara í júni 2008, þá efast ég að þess innrás hefði verið gert. Ég hef allavega, ég er ekki veit ekki, ég efast að það hefði verið gert. Vandræði Úkraínu eru það að Bandaríkjamenn hafa dregið tilbaka svona fjárstuðning og þeir náttúrulega fjármögnuðu stríðið að langmestuleiti. Nú hefur við uppið hugmyndur það að taka gjaldeyrissjóði í Rússa og láta Úkraínu fá það til þess að fjármögna stríðið? Sko það er verið að tala að taka eftir sér arðin af þeim. Það er að segja, þetta er í evrópskum stofnunum, Brussel og svona í Evróp, mest í Evrópu, það minna í Bandaríkjunum, sko. Þannig að það, sko, rússar átt alltaf vona því að þeir gætu lent í átöku við Bandaríkjunum, því Bandaríkjunum þeir leta stórveldi og þeir stórveldi átök. Þess að hafa þeir lagt mest af þessu í Evrópu. Það er að vera að tala þetta,
En sko, maður velti í fyrir sér, sko, nú staða dollarnas að vera spurning. Brixlandin að tala að taka upp eigin gjaldmiðil í utanríkisviðskiptum, losna við dollaran og hérna á evran sem hefur verið að reyna að halla sig völl. Evrópusambandið að reyna að láta Evrópuna verða skoðnar, evruna verið hversna alþjóða gjaldmiðil. Það hefur verið í umræðinni. Og hérna, ef þetta verið gert, þá líkar annað að vestrænir bankar, Brixlandin og þessi lönd sem að ríklönd sem í Brix og í kringum Brix, þau munu aldrei geta treyst vestrænir bönkum ef þetta verið gert. Og svo líka annað sem ég hef heyrt, sem ég hef verið að hlusta á ymsa sérfræðingar sem fjallum þessi mál, hvað sé mögulegt í þessu, að auðvitað sko, þessi sjóður sem hún nefndir, hann í eigu seðlabanka, eigu rússneska ríkisins, eða skráða seðlabanka úr Rússlands, þessi gjaldeyrisvarasjóður. Ef að hann verið tekin, þá gætu rússar farið í það að taka eignir einkaaðila í Rússlandi, einkaaðila sem að eru frá þessum sömu löndum og þjóðnýta þær. Og mér skilst að það sé ekkert ólík upphæð. Þannig að það bara eða út að tefla ská, hvað það alltaf að hugsa endatablið og fyrstalagi það myndi þetta hafa afleiðingar fyrir hérna Evrestanabanka, þetta myndi hafa afleiðingar fyrir gjaldmiðlan sem nú eru ráðandi sem í heiminum við viðskiptum og þetta geti haft afleiðingar á einkaaðila sem eru starfandi eða eiga eitthvað reiknir í Rússlandi. En það þarf að hugsa þetta til enda. Ég ekkert að segja það að sé ekki réttlega að taka þessar eigur af Rússum. Ég ætla ekki að vera, ég ekki dómar í því. En það sem ég bara að segja. Ég hafi afleiðingar. Það ekkert víst að þetta sé neitt vola sterkur leikur þegar enda hefur verið talað þetta lengi. Það Brixlöndin getur dregið allt sitt fé bara út úr Evrópu og Bandaríkjunum og geymt það einhver starf annars þar. Já, ég efast að ef þú væri leit og í Brasilíu eða hérna, eða Indlands að þú myndir vilja vera með mikla gjaldeyrisvarasjóði í vestrænum bönkum eða þú myndir lenda í einhverjum hörðum deilum að það sé komið fordæmi fyrir því að það sé bara að taka hirða sjóðin af þér allavega, minnst okkosti þetta ofbáslega erfitt flóki mál lagalega, þess að hafa þeir fallist á það að taka bara arðin af þessu, ekki þetta eitthvað 300 miljardar dollara taka arðin af þessu, ykkur 10 miljardar en ekki að taka allan sjóðin en ég held að þurfa að horfa á endatablið í þessu máli sko, og fyrir utan það að þessi peningar eru ekki næstu því nægir til þess að bæta upp það sem þarf að bæta upp sem, í Úkraínu sem kemur ekki frá Bandaríkjunum. Nei, þetta kemur aðalega frá Evrópu. Það bara, ég held að sé, kannski 10% af þessum peningum í Bandaríkjunum. Það eftir sem ég hef heyrt og mér hef sagt. Með að við óvinsaldir Biden stjórnarinnar, að þó svo hann myndi vinna kostingarnar, að þá er hann ekki að fara að ná sterkari stuð á þingi. Þannig að öllum líkjutum þá mun ekkit skána staðan séð frá sjónarhóðni Úkraínu stjórnar. Nei, það mun vestna. Ég meina, þeir eru 60 milljarðar sem átt að fá og þetta er orðið mjög óvinsælt mál í Bandaríkjunum. Seðlabankastjóri Bandaríkjanna gaf nýlega út viðvörunum að ríkisfjármál Bandaríkjanna verið að verða ósjálfbær og hann náttúrulega sér peningamálin, vaxta ákvörunin og peningaframboði. Það er hefð fyrir því að Seðlabankastjóri Bandaríkjanna er ekki að tala mikið um ríkisfjármál í Bandaríkjunum, það er ekki hans könnu. Hann talar við stjórnvöldum það, en hann er ekki að tala það opinberlega í viðtölum. Hann var að tala í 60 Minutes, sem vinsælt sjónvarpsþáttur í Bandaríkjunum. Að segja að þetta væri orðið ósjálfbært og farin að gagnrýna þetta hart og 60 miljardar þetta er töluvert til þess að við verðum að láta hvað 8 miljardar hérna, þetta er alveg peningar. Þetta við höfum látið sko, held ég 5,7 kom ykkur fréttatrygging frá utanríkisráðuneytinu í heildinni til Úkraínu. Já, það eru nógu peningar til í ríkiskerfinu, ég get sagt það. En ég ætla bara að benda á það að sko, þessi 60 miljardar, það kemur til viðbótar við það sem það eru að gert áður. Bandaríkjamenn. Við höfum verið áður með þetta, en ég held að sko þessi að ég veit ekki hvort þessi upphæð fæst samþykkt, kannski eitthvað minna, en ég alveg vissum að þetta verið með því síðast sem Bandaríkin gera í varandi aðstoð Úkraínu. Og svo þar að auki, þá vantar, og þessi peninga myndi ekki fara til Úkraínu. Þeir myndu fara til hergagnæðinarins. Biden er svo sem sagt að þessi góðu dýll fyrir bandarískan iðna vegna þess að við munum bara flytja gömlu vopnin okkar til Úkraínu og svo förum við að framleiða nýtt og það verður innspýtingin í hagvöxtin í Bandaríkjunum. Þetta var einhvern tíma fyrir svona tveimur mánuðum. Það er þessi þingmönnum er sagt í Bandaríkjunum. Þú veist að þetta eru fylgjur og distrikts og það er mér sagt bara hérna þitt hér það sko, þitt distrikt sko. Það fær fólki því að þér fær vinnu við þetta og þetta er svo gott fyrir þig sko, bara endurkjör. Þetta er bara eins og Dwight Eisenhower sagði
þegar hann var að kveðjast í fósiti, hann hafði verið hersöðingi í setni heimstyrjöldinni með fimm stjörnur, það hefði bara, og þegar heimstyrjöld, þá eru fimm stjörnur generálar til og hann var til, að dvæta þessna, hann var fósiti og hann náttúrulega þekkti herinn út og inn, en það var hann æsti hersöðingi bandaríkina í setni heimstyrjöldinni og hann sagði, varaði mitt við þessu að þessir að hættu að hergagnina geti tekið við og það er alveg rétt að þessi 60 milljarðar þeir myndu fara aðalega til vopnaframleiðenda sem síðan myndu afgreiða þessi vopn til Úkraínu. Þetta væri ekki peningar sem færu til Úkraínu og mest af þessu eru vopn sem að mestuleitur ekki til og hérna og Úkraínu vantar ekki peninga nema þá til að reka ríkissjóð. Evrópusambandið leta þá 50 milljarðar á fjórum árum og það er til þess að reka grunnþjónustu og það er bara dropi í hafið, þetta talar svona stórt land, 50 milljarðar, þeir eru ekki lengi að klára það. Bara borga kennur laun og svona? Já, bara grunn heilbrigðisþjónusta, grunn menntaþjónusta, þetta er bara til þess að gera eitthvað af því. En aðstöðum frá Bandaríkjunum aðalega hernaðarlegs eðlis, en ég held að Þannig að þetta myndi þá bara ennþá auka hérna mátt hergagna framleiðslunar í Bandaríkjunum og áhrif þeirra inn í Bandaríkjunum og þetta myndi þá geta af sér enn fleiri stríð. Ég, þú er að muna til því að því að Chamberlain gat ekki sami við Hitler, þá eigum við alltaf að framleiða vopn og drepa fólk en ekki að reyna semja. Það er bara kenningin, skilur við. Það má, eða þú ert vilt semja frið, þá ertu aumingi. Og það er sem er ráðandi í heiminu og það eru vopn og fullkomnari vopn, það er svarið við öllum spurningum, er það ekki? Ef við erum núna að horfa bara til lengri tíma, eins og þarf að gera varðandi Palestínu, sem að því miður bara ekki vitað við hvaða borð það ætti að vera hort og með hvaða hætti og hverja þetta setja við það borð. Ef við erum bara, hugsa bara um Evrópu núna, ef við erum að horfa til friðar í Evrópu næstu bara 50 árin, er ekki grundvöldu friðar í Evrópu að það sé góð samskipti milli Evrópu og Rússlands? Jú, að mínu dómi er það algjörlega grundvallar atriði. Þú ert að tala landið með 145 miljónir manna og þú ert að tala landið sem á gríðarlega miklar auðlindir og að ég, maður er að heyra, sko, ég meina, ég er búin að kenna Jesusaríkjunum í 20 ár hér um bil og ég er að tala við fólkarna og það segir bara það, það er bara að eyða Rússlandi. Þetta er fólk sem er vini mín þau bara segja bara eyða Rússlandi og hvernig, ég bara spyr þig, hvernig ætlar að fara að því 140, þetta er svo Frakland og Þýskalandi samans Ísraelsmenn eða ísraelska ríkisstjórnin segir þetta alltaf eyða Hamas og Gaza og gengur það ekki? Já, en þetta er ekki raun ég skil alveg óbáslega sára sögu ef við horfum aftur í tíman en það verður að ná þarna upp samskiptum sem eru eðlileg og við vitum því að þjóðverjar vildu ná upp eðlilegum samskiptum við Rússa þeir vildu það og þeir voru að semja Nord Stream 2 eftir að Rússa eru búin að taka Krímska það var eftir að þeir voru að taka Krímska þannig að sko það eru ákveðin öfl í Evrópu sem að vilja ná einhvers konar samkomulagi við Rússa og eitthvað svona langtíma samvinni við Rússa, en svo eru öfl sem að sjá ekki fyrir sér annað en að bara eyðingu Rússlands, veikingu og eyðingu og að rústa hagkerfinu og það er einhvernu sem dreymir það að sýta brjóta Rússland upp í eitthvað svona litlar einingar sem verði auðvelt að stjórna. Eins og Júkoslavíu. Já, það mætti, ég meina, það eru til, ég er ekki að segja að það sé stefna og byrja stefnan í Íslands og ekki endilega Bandaríkjanna, en það eru til aðilar sem að halda það að ef að þú nærði að veikja Rússland nógu mikið, þá getur orðið bylting. Putin settur af eða hver sem verður við völd og síðan brotnið þetta upp í ykkur svona smá einingar og þá getur þú manipulaðið þetta eins og þú vilt. Eins og Írak eða eitthvað sem maður er að getur bara leist upp í ykkur svona ættbálka eða Líbía eða eitthvað, þannig að þetta verði svona bara fallen state. Já, bara failed state. Það er alveg það sem að verður að tala en hérna, en mér finnst bara sko Ég meina, ok. Það er ekki góð plan fyrir frið í Evrópu að hafa, ástandið í Líbíu er ekki gott fyrir frið í Evrópu. Þú getur ímyndað að munurinn á Rússland og Líbíu er að Ástandið í Sýrland er ekki gott fyrir frið í Evrópu, ástandið í Palestínu er ekki gott fyrir frið í Evrópu. Nei, en þú getur ímyndað að hver er munurinn á Líbíu og til dæmis og Sýrlandi og svo Rússland og 60 kjartugum vopn. Og það eru eins og Íran og löndarni í kring sem er ekkert í neinu ástandssambandi við Vesturlönd sem vilja komast yfir þessi vopn. Þannig að sko Putin, hann getur, ég meina til þess að ná völdum í Rússlandi og til að halda völdum svona lengi í Rússlandi, þá þarf það að vera mikið nagli. Og ég ætla ekki að hann lítur að vera mjög harður af sér. Hann er ekki að, ég held að sé ekki að deyja morgun og heilsuleysi
maður sér það ekki á myndum allavega og hann sé, hann er mjög sterkur leiðtogi þó við séum við fordæmum þessa innrás sem hann lét gera og svo framvegis en hann er allavega sterk, nægilega sterkur hann getur haldið þessu ríkjasambandi til saman þetta er langstært að landa í heiminum í flatamáli og mjög fjölbreytt og ekki sem betur til þess að hann sé að völd hann sé að veikjast Nei, hann mjög vinsæll í Rússlandi nú getur hann alltaf sagt allar þess að kannan eru alltaf þessi allt sama falsað en hann alltaf var nægilega sterkuleitir til að halda þessu saman segjum að við fáum einhvern leittóa sem okkur svona hugnalegri en þetta myndi bara brotna í litlar einingar einhver svona veikur leittói sem getur ekki haldið þessu saman og þú ert að tala allir þessu vopnabúðarna og þetta eru gereyðingavopn efnavopn og gereyðingavopn Viltu þetta fara á flæking? Og ég held að Vesturland þurfa að spyrja sig að því. Það ekkert plan í Evrópu hvað gerist bara eftir stríðið, hvernig svo sem það endar. Það ekkert plan það. Hvað gerist í samskiptum Evrópu og Rússlands eftir Pútin? Það ekkert umræð það. Það bara látið eins og sko Pútin sé hérna einhver skaðvaldur og svo þegar við losnum við hann, að þá hvað gerist þá? Það er alltaf þessi tilhenging að taka einn mann og safna öllu á sko, Saddam Hussein, Gaddafi og Pútin. Allir þessir aðilar er svo sagt að sé svo Hitler. En ég meni við vorum að tala um áðan sko varandi Úkraínu, að við vorum að segja það áðan að sko það þó að það verði valdaskipti í Rússlandi, þeir eru engin breyting á því, þeir myndu áfram segja við getum ekki látið allt svarta hafið að hendi þetta er alltof nálægt Moskvu og það flatt landið milli Moskvu og Úkraínu og við getum ekki, þetta er bara existential threat, þetta er bara þjóður eru ekki stór hættu, hvort sem er sko Pútin eða kommunistaflokkurinn eða keisarinn sem eru við völd, það er sama matið og þess að sko að halda það að sko, Vesturlönd gátu alveg unni með Pútin fyrstu 8 árin sem var forseti alveg frá 2000 til ágúst 2008. Það var í flokka bandalagi með sjálfstæðsflokknum í Evrópuráðinu. Já, þú þekki það betur en ég. Já. Ég veit bara að hann var komin á NATO-fundi sem er heiðusgestur. Í Búkarest 2008 var Pútin heiðusgestur. Við erum með minnismerki hérna, góð samskipti Rússlands og NATO hérna út á Hagatorki. Já. En svo líka var G7 á sinni tíma breytti G8 bara til að hann geti verið við borðið þarna. Þannig að Pútin var alveg þangt að gerði innrás í Georgíu eftir að Georgíu átti að fara í NATO og verið ágúst 2008. Þá var hann talin vera góðu pappír og það er sagt, Pútin vildi komast inn í NATO, hann vildi ebla samstarfið í Vesturland, hann bað bæði Bill Clinton að fara í NATO og hún var neitað. Hann reyndi að tala við hérna Robertson, þarna sem var frangstur í Sameinuðu þjóðana, hún var neitað. En ég er ekki að segja það að Rússland sé gott land eða Pútin sé góðu maður. Ég er bara að spyrja hvort að sé hægt að treysta frið í Evrópu án þess að sé einhvers ekki sé ekki góð en allavega að sé ekki hatursfull samskipti milli Evrópu og Rússlands og þá er ég bara við getum bara ímynd okkur eftir 20 árið eitthvað hlýs að við viljum horfa yfir átök dagsins í dag hvort að markmið Evrópu ætti að vera það sem að sömuleiti virkar eins og sé utanríkisstefna Bandaríkjanna, það sé fínt að kljúfa milli Rússlands og Evrópu því annars gæti Rússlands vaxið upp í að verða sko stórveldi með Evrópu hliðin á sér og verið ók við Bandaríkin þessum að þeir hagað því að kljúfa milli Evrópu og Rússlands en eru það hagsmunir Evrópu? Að sko það alveg klárlega hagsmunir Evrópu þarf á auðlöndum Rússlands að halda og Kína þarf líka á þessum auðlindum að halda nú er þetta þannig að Kínverjar eru að fá auðlindir þetta sem Evrópa þarf akkur lítið að Þýskaland sé á brauðfótum efnaslega, ef að Þýskaland fyrir á brauðfætur eins og þannig er að gerast núna að hagerðir er í mikill greppu getur verið að hrynja að þá hrynur Evrópa sambandi líka Evrópa þarf á auðlindum Rússlands að halda og þarf að vera í viðskiptasambandi við Rússland Kínverjar eru heimilifandi hvernig ástandið er í Úkraínu þeir vilja ekki stoppa Úkraínu í Úkraínu það ekki þeir hagsmunir, þeir vilja halda áfram Og rússar og kínverjar eru örugglega heimilifandi því að þeir eru ekki, allavega gráta er ekki í ástöndinni Gaza, þetta veikir Bandaríkin enn frekar. En Evrópa þarf á þessum auðlindum að halda og þarf á samskiptum Rússland að halda til lengri tíma litið. Og það eru líkundun á því að þó að það verið þessi leiðtogaskipti, að þá verði ekki engin grundvalla breyting að sú nýja ríkistjórn, hún mun skilgreina öryggishagsmuni Rússlands og svipaðan hátt og Pútin gerir í dag. En það getur vel verið að Pútin verða að fara frá til þess að það sé hægt að
koma á þessu eðlilegu samskiptum. En ég held að blasi algjörlega við að til lengri tíma til þess að Evrópa fá að vaksa, þá þurfi Rússland að vera með og muni geta styrkt Evrópu til lengri tíma litið. Við erum þá að tala um einhver ára tugi. Vegna þess að Evrópa í dag er svo lítið, það allt í Evrópu svo lítið í samanburði. Það tekur Indland með 1,5 milljón manna, Kínverja með 1,5 milljón manna, Bandaríkin með hvað eitthvað 400. Reyndir ekki eins og það, tökum Kanada með kannski Norður-Amerika 400. Svo Evrópa, þetta allt eitthvað svona smá ríki og Evrópusambandið, og hver höndin upp á móti annari það ekki mikið samstaða en til að styrkja Evrópu þá þyrfti til lengri tíma held ég að Evrópa ná betri samskiptum við Rússland og samkeppnis yfir burðir þjóðverja bara undanfarna ára tugi og ára alveg frá því að Sovjetríkin féllu hafa byggst á því á mjög ábata sem viðskiptum við Rússland það ekki spurning Hvað með hryðjuverkamálin, það ekki eitthvað? Já, með hryðjuverkin í Moskvu. Það tengist það þessum málum? Sko, það er náttúrulega, það sem vekur athygli í þessu máli er það að Vesturlönd, maður, ég bara verið að fylgjast með fréttum, að Vesturlönd og sérfræðinga Vesturlönda tala það að þetta hafi verið ISIS. Eingöngu ISIS þetta hafi verið því alltaf að auðvitað hafa rúsa verið í baráttu við þá í hérna Sýrlandi til dæmis og Afganistan en á meðan að rússar vilja tengja þetta við Úkraínu og telja það að og segja það að þessir fjórir hryðverkamenn sem hafi verið með þessar hryðskotabysur hafi verið á leiðinni til Úkraínu og hafi verið, sko þetta 400 kilometrar frá Moskvu til landamærana og þetta norðaustur landamærin sem verið að fara í gegnum það sem að rússar eru ekki búin að, það sem er úkraínumenn er í meiri hluta og það sem rússar eru ekki búin að innlima neitt land það sem þeir eru alltaf að vera að fara þannig að þetta greinilega sko að rússar líta svo á það að þetta hafi verið einhver liti tengt úkraínum En er þetta ekki bara stiðstæðlegin út úr landinu? Er ekki. Er þetta ekki bara stiðsta leiðin út úr landinu? Út úr Rússlandi? Já. Jú, en náttúrulega þú flýrði ekki inn í land sem að mun skila þetta tilbaka eða fara illa með þig. Þeir flýja inn í landa. Mjög ólíklegt að Úkraínu menn fara að skila ykkur tilbaka til Rússlands. Nei, alltaf að sko Pútin er að segja það að þessir aðilar að Úkraína hefði tekið þátt í að skipuleggja flótta þessar aðila. Þannig að sko, og við vitum það bara, það er búið að vera undanfærið og núna í nótt búin að vera mjög víttaka loftar þessir á Kiev. Þannig að sko það... Og svo eru Úkraínumenn byrjar að skjóta á olíuhreinsunarstöðvarinn í Rússlandi. Já. Sem að var allavega, það var svona vesturveldin, heldu aftur af þeim, vildu ekki að stríði breytist út til Rússlands að þeir áttu að verja sig einhvern veginn innan landamærana en nú svona orðið meira það að þeir séu byrja að herja inn í Rússland. Já, það sem að var sagt, Vesturlöndi voru með það skilði þegar voru aðstoða Úkraínu með vopn, að þeir væru, eins og þú ætti að segja, að þeir væru annars vopn til að ná tilbaka því landi sem þeir áttu frá 1991 þegar Sovjetríki féllu. Það var það sem var hugmyndin, ok? Og það var líka sem skiliði verið ekki að skjóta inn í Rússland. Og það var eina ástæðan fyrir að Bandaríkin voru ofboðslega treg við að láta að hafa langdrægar eldflögar. Að þeir vildi ekki láta að hafa eldflögar sem hægt vera að skjóta inn í Rússland. En nú það allt farið. Og nú sem farið að skjóta á olíuhreinsunarstöðvar. Og mér skilist, ég er ekki 100% vissing, mér skilist að ég búið að segja Úkraínumönnum, þar með frá Bandaríkjunum, að vera ekki að skjóta á olíuhreinsunarstöðvar í Rússlandi. Þetta er ekki innan landamæra Rússlands, innan Úkraínu, þetta eru innan landamæra Rússlands. En Úkraínumenn eru náttúrulega örvæntingafullir og þeir vilja að stríðið breiðist út í vonum það að einhver NATO-ríki komi og blandist inn í þetta. Já, ef að þú værir Zelensky og þetta tapa stríðinu sem að flest bendir til, þá hefur enga tapa lengur. Og þá viltu draga NATO inn í þetta en það sem að Vesturlönd sjá náttúrulega varandi olíuhreinsunarstöðvarnar að náttúrulega Kínverjar og Rússar og Indverjar eru að kaupa olíu ef að þetta er eyðilagt þá bara verður minna framboð á olíu í heiminum og þá bitnar það á þeim á endanum. Þannig að það er alveg eðlilegt að þau tæki afstöðu hérna
byðjum að þessum árásum linni en hérna en Úkraina bara eins og að segja desperat og vill bara draga NATO inn í þetta og vill fá breiða átökinu út og svo líka erum við að heyra það að lofthelgi Póllands hafi verið rofin og það hefur verið að skjóta ekki bara inn í Kænugarð eða GF það hefur verið að skjóta inn í borgi hérna bara borgir alveg við Pólland og það var talað að að hérna Lviv borgina sem hérna var hluta Póllandi fyrir seinni heimsstyrjöldina hún bara pólk borgarmjörlega og hluta Úkraínu núna og hérna verið að skjóta og ég vil eldvega að fara inn í landamæri inn í lofthelgi Póllands inn í lofthelgi Póllands þó að sé talið ég einhverjum sekúndur innar já þó að sé ekki vita, það ekki alveg vita hvort þessar eldflögar voru rústneskar eða hvort þetta voru loftarna eldflögar frá Úkraínu allavega, ertu komin alveg að landa, inn í að landamærum þetta púðutuna og það verið að leika sem eld já herðu, Hilmar Þór Hilmarsson takk fyrir að koma hingað að ræða heimslónin, takk fyrir mest út frá Úkraínu, ég ætla að áfram að tala stríði í heiminum á morgun og þá kemur hann Magnús Spennarsson hingað og ég ætla að ræða við að þá meira svona út frá Gaza þessi mál, en takk hérna fyrir takk þetta eru lokin á þættinum Synir Egils við þökkum öllum gestum okkar kærlega fyrir sem hafa komið hingað og ykkur sem hafi hlustað og búið til hennar galdur sem að fjölmiðlun er þið getið verið virkir þáttakötur í að byggja upp samstöðuna með því að benda vinum og vandamönum á að við erum á Facebook, við erum á YouTube við erum í, á öllum hlaðarsveitum, við erum í útvarpinu 89.1 á Stórhöfuðborgarsvæðinu það má líka sækja þær útvarsendingar í spilaran, það er spilarin.is á netinu og svo spilarin líka app sem má hlaða niður í farsímann og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útvarstöðar hvað sem er í heiminum við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum þar eru númer 5 á fjarstýringunni vonandi munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinu líka upp á samstöðuna, það 24 tímar og sólarhring, 7 daga vikunar, allansins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Þið sem að viljið hjálpa til við uppbyggingu þessa fjölmiðils, geti gert áskrifundur, þið farið þá inn á samstöðum.is, það hnappur sem ástendur áskrift og þið getið skráð ykkur fyrir grunnáskriftinni sem 2500 krónur, þið megi borga meira þið viljið og þeir sem að kjósið getur áttur áskriftinna að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum og heyri hér í bóði áskrifunda og við þökkum þeim kærlega fyrir. En það stutt eftir helginni, ég vonaði njóti lífsins það sem eftir helgar, en svo verð ég hér aftur á annað kvöld, klukkan 8 við Rauðaborðið og þá munum við halda áfram að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í heiminn og sjálf okkur. En takk fyrir í dag.